Hehpihna lianpi tawh min kong sap ciangin kong sap masaksak a mai-ah nong kigolh ding uh kong thumkhol hi. Kum 2014 July kha pana kipanin ah 2016 kum cin CY dong i kipawlna ZBCA kici pawlpi tu tadih a sagihte hong makaih dingin pawlpi delegate tangmite i lungkim kipak taka muang taka a teel uh makai bulpi gukte a mai-ah hong sam ding hing. Tua teng pen office bearer kici in ah, ahih kei leh office council te zong kici hi. A dangte zong EC te hong sam lo ding i nga ahi zongin thu hong ngetsak ding hing. Lamdang na sa kei un. Inn lamah zong tuiphum in tua dan mah in ah i zatzia, i tatzia ngei, i tuntunna a keng a cingte ahih manin EC te na omna ciat vuah hong ding unla thu hong ngetsak ding hing. A mai-ah pen hih kong sap teng hehpihna tawh kikual le uh cin. President dingin a kum nih hong makaihsa hi. Nashville Agape Mission Church Pastor Reverend Pau Khan Lian hehpihna tawh ka ziat lamah hong pai in. A huh dingin ah Vice President Reverend Pau Khan Khai hehpihna tawh hong zom in. Secretary General ci-in ah thu le la khempeuh lai kong lai dala kipan hong vaihawmsak le a sem a bawl a zekkhia dingin Reverend Doctor Tun Cin Kap thusapi tanupi ding kum nih hong makaihsa hi. Lungdam mahmah hi. A huh a panpih dingin ah Reverend Tual Khawm Mang Denver Pastor hehpihna tawh hong zom hen. I sum i paite sayan tawh bang tawh limtak bittaka hong kepsak ding Reverend Ngo Suan Thang Inntek Pawlpi Associate Pastor hong pai leh. I sum sayan teng a pia nen donga limtaka hong ciaptehsak a win a thuat hong hihsak ding sum sayan kem makaipi bul khat ahi Pa Lian Khan Kham Nashville Agape Pawlpi panin hehpihna tawh hiah hong zom leh. Teelpan mun ahi lo deihna tawh a kikun ngiat ahi delegate-te i mattan ka theihkhelh kei leh advisor cikmah a kinei ngei nai lo thudotpi ding, thu le la zong a na khangham le a na phu masa hi. Inntek Pawlpi Senior Pastor Reverend Kap Khan Mang zong hehpihna lianpi tawh hiah a nungah hong kigual inla amah pen padot nudot dingin ah sanggam naute i nungah a backup a thuap ding thu le la khempeuh uzaw pa banga bawl dingin delegate-te lungkim taka teel uh advisor hi. A dang EC-te na min uh ong lo kei ningin hehpihna lianpi tawh pawlpi kim panin EC-te namna tek pan unah ong ding leu cin. ZBCA EC khempeuh na omna tek pan unah ong ding un lungdam hi. Nih bek hong ding pan a dangte man lai diam? Thum. A om thei zahzah hi ding a, a om thei lote zong Topa kiangah thumna, apna neihsak ding hi hang. Thu ngen pah ni. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, na minthan nading, na gamzai nading, na tute cianga kaikhawm a kipawlkhawmna in ah thahatna ahi lam a kilat nading, nangmah hoihna le na vangliatna a kilat nadingin tuma kum nih lai, kum thum lai pawla ngaihsutna nong piak, geelna nong piak, ki-itna le kithutuahna, vaihawm khop siamnate, liangko kikim a kalsuan khop theihnate nong piak 2014 ni in tuni July 13 nitakin ah kum nih a cing hi ta a, kum nih tam khat limtakin ah ka makai masate un ong makaih khit banah ong tung lai ding kum nihte zong limphatakin nangmah deihna zong masa vinvenin nang deihna bangah a kalsuanpih ding, mipite ma-ah a nawk dingin a mapai a matai ding le lam a lak ding le thu le late a hoih a muam dingin makai ding a, mipi lam pan lungsim thungetna tawh limtaka a kiteel ahi President, Vice President, Secretary, Assistant, Treasurer, Accountant te le kamdot thudot holimpihpi ding advisor, u zaw pa zaw banga dot ding advisor ahi zongin, pawlpi tuamtuam panin sia khempeuh le upa, EC khempeuh tuni-in Khazih Jesu a min tawh na khut ah kong ap hi Topa. Nangman a luzang humsi panun ah a khe dawn dongin a pumpi a sung a pua uh hong puahsak inla, tuni-in a thakin Jesu sungah mi thak hong suaksak kim ta in. A luinate kikhelin a thak a piang zo hi a cih bangin Khazih sungah a thakin hong apsak ing Topa. Amau gim le tawlnate veng ta henla, dam ta henla, khasiat muisiatna a neih khak uh leh zong tua teng singlamteh tungah samsiatna tawh tuni-in vengmang ta henla, a thokik Jesu vangliatna in a lungsim uh no suaksakin a tha uh khauhsak henla, a lungsim a khut vikte un Pasian gam zai nading hi ta hen. Tuute pai nading lampi limtakin sialkhol thei in, limtakin khungkhol thei in, tuicimna, lonona le an limci munah tuute a paipih zo ding bek tham loin, sepna, bawlna, vaihawm, gamtat, kampau, thugen, lagen khempeuh in tungnung penah ompa Pasian minthan nading hi tawntung ta hen. Tuute lam khelhpih het lo dingin kha pilna, leitung pilna, siamna, namcin a kisam khempeuh hih makai bulte kiangah hong gotsak inla, amau ngaihsutnate Kha Siangtho sungah kithuhual kithutuak ta henla, Pa Pasian na gam zai nading hi ta hen. ZBCA in America gam sung Zomi mivom mikangte lakah zong gupkhiat lungdamna thu tangko henla, Kawlgam, Vaigam, Zogam, Kham le Zang, aw India Kawlgam mun cih tu, gam cih tengah Topa gam a kizelsak kipawlnapi hong hi ta hen. Makai thakte na khut siangtho sungah ap kawmin Jesu Khazih min tawh kipawlna le makai teng thupha pia-in na khut siangtho sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Topan President, Vice President, General Secretary, Assistant Secretary, Treasurer, Accountant le Advisor te Topan a lamdangin ah kum nih hong makaih henla thupha hong pia ta hen. Ya, lost and found khat om in ah, kua phone na hi uh hiam, a nei penpen in, Sia Kap Mang kiang na la leu cin maw. Tu-in ah neihsa kaihkhopna om ding a, i sumpite lakkhopna om ding a, tua sumpite apna neihsak dingin ah Sia Thang Bawi na na kiging henla, tua sumpi kaihkhop sungin lungdam kohna inntek pawlpi tung pan hi henla, tua zom in ah ZBCA tung panin ah lungdam kohna tua tegel a kizomin sam pah ni maw. Tun a ban a ban hong paito hen aw. Tun Sia Thang Bawi sam ni. Tuni sumbawm na en ciatciat unla, i lakkhiat loin i sum hong pai lo ahih manin ah, tuni-in ah i sumpi khiatte tawh tuni-a thumanpha pulak ing Sia Thang ahi zongin, Sia Khualte ahi zongin, tu teng mah zong sutsia tunna ngawmkhawm in ah neikhawm ing i hih manin ah, a tam sasei Topa ing in ah khia in ah pek khat pek nih ngawmkhawm ing hi hang cih, a thakin ah hong pulak ing. Tua ahih manin hih sumpi ZBCA zat ing phan ing hi a, zani in ah tampi kingah, tuni sun in ah zong 518 kingah in, tuni takin ah zong tampi kingah lai ahih manin naktakpi in ah lungdam. Sumpi apna nei tawng. Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in hong makaih in, na vangliatna na minthannate tawh hong tuam in, nangma Kha Siangtho in tuni nangma biakna kong piakna uh ah, Topa Pasian, lungsim aw pumpi bek hi loin neihsa lamsa sum le pai tawh biakpiakna kong pia uh hi, nangma minthanna hi ta hen. Hong piakhia mimal kim nuntakna sungah tu le tawntungin piakkhiat zawhna thupha om henla, nangma gualzawhna ngahin Topa Pasian, gammial nasepna ahi zongin hih America leitang sungah mah ah Zomite kiphongkhia in ah, Zomi khalam a batte kilamthakna sum le paite hong suaksak ngiat ta in. Hong piakhia mimal kim nuntakna sungah piakkhiat nopna bek hi loin piakkhiat zawhna, lawhcinna, mavanna, daupaina ngah ngiat ta uh hen. Hih sum le paite kong Pa Jesu min siangtho suan na khut sungah ngap ung, kote biak Topa ka Pasian aw. Amen. Hun a sawt khit hang a ngak zo dingin Topa in thupha hong pia hen. Halleluiah. Nop i sa hiam guai? Tom vat kei mete. Tuni tak ua kipan nitak hi le nuam kei ding hi ve. Hong phawk tuak kei ve, hong lungzuang kei le hong kilawm ve inntekte pen. Na dan uh zingte tam lai un cin a masa nang kho nuam masa ung ei. In tuni-in ah inntek pawlpi aitangin lungdam ko thei dingin ZBCA makaite in ah hun pha nong piak man un ah na vekpi uh tung le a vaihawm a kom a khempeuh tungah lungdam hong ko masa ing. Hih tungah ka din nak leh kei pen ka din simin ah ka hih det khat om ahih manin mipi a kuamah peuh in nong hihpih nading ung hong thum ing. Hun a sawt zongin ah hih bang liuleu pen ei adingin kitan hi a ci zong om khan uh teh, ahi hang kei mimal adingin ka ngaihsut teh Topa vaihawm hi. ZBCM of Tulsa te thusiam man hi lo hi. Topa in geelna nei-in hih pen Topa in eite zatkhuan hong pia hi. Amen. Tua zangkhuan hong pia tungah Topa tungah lungdam koko lel leng ama dingin, he vo ka tate no kisam zote ing ci leh baih no ci ka hih manin amah hong piapa tungah lungdam i kohna ah khutbetna tawh awng ziahziah ding. Hei! Tua pen tuni-a a thu hi loin hih tungah ka dinna le Topa tungah hong piapa tungah lungdam ka kohna ka letsakna in ka hih det thu khat ahih manin hun a sawt hang hong telsiam un ci-in ah hong pulak nuam masa ing. Tuate lungdam kohna kawmin thumna lamah i lut masa nuam hi. Inntek pawlpi pen a kuamah tek peuh kicinlahna tam mahmah in a nihveina ZBCA khawmpi zindo dingin zong ka tam pong uh hangin cing zo lo hi uh. Ahi zongin Topa muanna le sem zo ding hi ung cih ko le ko kimuanna tawh a khatveina ZBCA khawmpi Pensacola panin ah Tulsa hong tungsak un cih ngetna om dungzui-in nong tungsak uh a, tuni-in ah a nitak tawpna ciang Topa in hong khai manin Topa tungah lungdam i ko masa hi. Hih hun sungah khawlna hi taleh, an nek tui dawn hi taleh, tampitak kicin lohna om ding ahih manin tuate pen na ciah kawm un ah mawtaw tungah lawmlawm oi hong ci lo-in ah thungetna hong phawk zo unla, mailam ciangin ko zong tua zong ka hanciam tawp uh ka theih zah suah vua ka sep uh ahih manin hong hanciam lai ding a, a lim lo le omna khawlna a kicing lo om leh na vekpi un ah zin khempeuh khawmpi sim a kawm a khempeuh in ah ngaihdam bawm ah nong khiatsak nading un ah kong thum nuam masa hi. Tuate tutung pen khawmpi ahih mah bangin meeting zong i nei a, vai tuamtuam zong i hawm hi. Hih sungte ah i vai sungah mihing ciat ahih manin i deih luatna hanga genkhelh, bawlkhelh, sakkhelh a om leh sia, siamah hi taleh upa a zahtak huai nu le pa a kuamah peuh in ah mawhmaina hong pia un ci-in ah hong thum nuam masa ung. Ahi zongin na khat ciat pen a hoih pen ding le Topa gam zai nading i mitsuanna ciat ahih manin kamkhauh luat le hamkhelh paukhelh a om leh kimaisak ciat ni, hong maisak ta un ci-in ah hong thum nuam ing. Tua ciangin zingteh dena kong gen vat mah bangin hong tam kekai le uh cin ut mahmah ung, hong phawk peuhmah le ung kilawm hi. Zing nitak ciang bang i vekpi in hih tengah kikaikhawmin Topa phat ziahziah in lasak pawi bang bawl mai leng nop tuak lai mai ve aw. Hih lamah kuam khat in na cih pongmawk hang zingteh ka nasep nadingte uh a khuan kingah nawn kei ci le uh kilawm kiten. Nashville ate bang hi phadiak le kilawm. Cih mawk hi-in ah A zenzenin zing ciangah tamlaite in ah biakinn ah hong pai in ah tazisa hong sim un. Tua leh tamlai ding a kuamah peuh in, Sia Thang Bawi ahi zongin ah, kei tung ahi zongin, siapa tung ahi zongin ah hong theisak le uh cin, hong ki-welcome a, na tam tantan uh pawlpi in tavuan hong la ding hi ung. Ahi zongin zingteh i vekpi in ah kilen lo peuhmah in kuamah in ah hong pusuaksan kei unla, tuzan peuhmah i hotel i sapna pen zingteh sun 11 ciang a kipia khin ahih manin, i vekpi in ah maitai tak le lungnuam takin kikhen nuam ahih manin, zin le leng khawmpi hong sim a kuamah peuh in tuzan peuhmah kuamah in na ciahsan kei un cih hong thum ngeungau nuam ing. Tuate ei inntek pawl zing ciang maban lim ci mahmah khat i nei hi. Amen. Zingsang nai 9 biakinn ah kituah ding. I sep i bawl ding tam mahmah hi. A ban a banin gen leng pen i hun pen 12 ciang mang sawt to ding ahih manin ah, a ban a ban hong gen lo ding. Zingsang teh banzialsa i vekpi in ah a kiging sinsenin tangval, amen, hong kisawi kim ciat unla, zingteh nai 9 tung kim ding, i sep ding bangbang kipan ding ahih manin ah, i vekpi in a tung kim ciatin Topa'n thupha hong pia hen. Kei tung panin ah lungdam kohna le kisuanlahnate, thumnate hiteng tawh hong hial bawl kawmin, tuni a Tulsa khuasung pana hong kikhawm sanggam it a diakdiakin ah, hiah Far East Mission Church pana Senior Pastor Sia Kham No mahmah zong nong kikhop manin ah, inntek pawlpi aitangin ah lungdam mahmah cih hong pulak nuam ing. Lawm le gual a kuamah peuh hih danin ah Tulsa sungah vaipuak i neih ciang, a tuate lel hi, a tua a kua amau pawl hi e kici loin ah, hih danin vaipuakte puakhawmin nong kikhop vua tha nong piak uh ciangin pawlpi in lungdamna lian mahmah hi cih lungdam kohna hih ciang tawh a khawl bawl ning, lungdam ei. Ai le ZBCA panin ah hong samai manin ah hong paisuang nungin khatvei khut bena tong muak lai deuh guai. I khawmpi phei dekdek ta i ciang maw, kitam muak man nawn lo dei ciangin ah. In a masa in ah thuzaksakna secretary pan ah tawm hong nei zuak le maw? Tutung i khawmpi ah nidang a i neih ngei loh pawlkhat om ahih manin ah mipi theih pak ding maw? Ka meeting minutes hong sim leu in ah zingsang khuavak ding ahih manin ah sim kei ni in ah. A man kei zenzen le zong kuamah kikhiat kei ni, tawp baih nuam ahih manin ah kicing lo hi. Kei mawhna hi, kei mawhna hi ci ciat peuh leng mai ding hi cih a khatna maw? Tutung pen nuam mahmah in ah i program zong tam mahmah in ah, Jubilee lakna tawh, ordination tawh i cih takteh pawi khat sungah hizah hih zawh pen bel a thupi lua. Pasian ompihna hi kei leh i ci khawng a na manggawp ta ngial ding hi maw? Tua ahih manin ah ciangin ah delegate meeting pen sun nih, sun lang nih vei bek ahih manin ah agenda tam mahmah ta leh vitvit sa in ah kipai ziahziah hi. Tua ahih manin ah i cin lohna a om le zong tampi tak om ding ahih manin ah kimaisak ciat ni cih hi. Tuni tak pen i tawp ni ding ahih bang mah in ah Zomite in a hauh mahmah bang hiam cih leh hun hi lai veve. Zomite in hun hau mahmah lai hi, Sia Thang. Amen. In ah nidang a i neih ngei loh khat hong gen leng in ah khangno lam le numei lam cih maw, Youth Department le Women Department tutung in ah phuan hi hang. Mission tawh hi lai, sorry. A diakdiak in ah a dang teng bel damdam in ah a thu thu in hong pai in cin. Ka gen nop deuh ah Youth Department te in ah bang la ding hiam cih leh tuni tak a kidemna letsong te pawl, kidemna te pawl hong hih ding in ah ciangin ah uliante ci nei, papite bek hun pia lo ding in ah khangnote ding zong nitak khat bang hawisak ding, tawpna nitak bang pen music concert dan khat a bawlsak ding, la sa ziahziah ding cih bekbek khawng a hihsak ding hi hang ei, nidang teh. Mate, tua pen khangnote dia i ngak, ka ngaklahpih mahmah hi ei uai. Tua ahih manin ah no a ding zong hun khat om ding hi, mai kum takte maw. Tua khit teh kidem nading teng khempeuh zong no na gel ding ah hoih na sak bangbang uh kithuza dingin ah letsong pia ziahziah ding. No zong fund hong zong ziahziah ding, hong pia khia ziahziah ding. Tua kingak lah mahmah hi ei. Tua bang mah in ah nupite zong tua khit takteh missionte zong maw. Tua banah mai kum tak ciangin ah khawmpi pen koi ah tung ding hiam cih leh Nashville ah tung ding hi. Amen. I kipatkhiatna, ko kiangah, i kipatkhiatna pawlpi ahih manin ah tu kum a sangin ah nasia zaw lai ding hi. Amen. Tu kum a pen a beisa kum a sangin ah nasia zaw lai ahih manin ah mai kum a pen tu kum a sang zong nasia zaw lai ding hi. Tua ahih manin ah a pai ding khempeuh in ah manlang, a manlang theithei in ah minsa in na puak unla, vanleng letmat kilei ding hi, hong leisak ding hi maw. Tua teng thuzaksakna ci pak phot ni. Tua ngenpa kiangah sum na na ngenpa un, vanleng letmat hong leisak sawm ahih ciangin ah maw. Tu kiangah booking khol thei pah hi, lungdam mahmah. In nai kai tel le nai mu lo kai ciangin ah a nai om lo hi lel. Ken mu lo kai cia maw. In, ai leh, tutung in ah i lamet lohpi in ah i ci diam ah, Topa in ah thupha hong piakna sang lua ahih manin a tate hong it in, ZBCA te ci-in ah a huihpi uh a hat mahmah hangin ah taksa uh bangmah hi het lo ahih ciangin pai inla ci-in ah i pa penpen ahi Sia Thang pen India pan Topa in hong sawl vingveng in eite lakah hong tu kheukheu mawk hi. Halleluiah. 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 Hih pen i angtang mahmah hi. Pasian thu sungah thesis a gelh tampi takte in ah khanlawhna thu ah a min a kipasak kei leh tua thesis gelh pen a man lo, a suak lian. Sia Thang pen tuni-in ah ei lakah hong om in ah, tua bek tham lo-in ah ka sangkah Bangalore ah 84 kum in ah sangkah in, Sia Thang in, "Lian, lawm na ngaih na nei hia?" hong ci lai dang ahi ve. "Bangcin maw Sia Thang, nei mah veng a," ka cih leh, "Pai deuh, thu ngen ni," ci in, inn tungah hong kap in ah thu hong ngetpih lai dang ahi ve. Tua lai-ah Pasian in maw, lungzuang a guitar tawh la i saksakte tawh hong kitengsak khol loin, amau hoihsak khat tawh hong kitengsak i ci i kek lai dang ahi ve. Kei zong tua ka lawmnu pen Topa hong piak hi in ka lungdam mahmah ci-in, tua pen tawh tuni a hong omkhawm ahih manin ah, amen, lungdam mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah thu a gen tak ciangin ah kei pen Lydia Vung Lun Khim Tawmbing Nono pa hi, ci-a gengen pen tanu pa zong om thei manin ah maw, lungdam mahmah ing cih tua Sia Thang tungah i lungdamna ahih manin, pahtawina cih taktak kei leh secretary pa in hong piaksak dingin ah lungdam kohna maw, pahtawina hi ken, lungdam kohna hong sansak dingin ah Topa min tawh a nih mahmah hong pai le deih mai hang e. Ei, lungdam ei le, cih taktak kei le. Hiah Sia Thang pen zan a i gen dan a, nidang lai-a Kawlgam ah hong pai in ah Pasian thu gen kawikawi in ah ko khua zong pai kha ngei dan ahi ve. In ah ka neu lai ahi tam thei lo. A thugen khat pen tu dong ka mangngilh thei lo. Naupang khempeuh in a cin den. Tua laitakah Lamka lam nangawn kipha nai lo hi ei maw? No khua gen. Mi zan gen ve. Mualpi maw, ko khua. Mualpi hong pai in ah a thugen khat pen en la, Lamka pau za ngei lo. Tun bia lamah Tedim pau a siam lua. Kawl pau nangawn a siam. Piatana masih bu a ci lele ve. Hi in ah bang gen a hiam cih leh a thugenna, Goliath le David tangthu hiam bang hiam khat hi ngel in cin, "Huai te kha san ciuciau dan a ve le," a cih pen mi khempeuh, naupang khempeuh ci, "Huai te kha san ciuciau dan a ve le," ci a bang hiam cih hong kithei lo. Tua pan a ka theih maw? Tua takte 86 kum tak ciangin ah Bangalore ah Lai Siangtho sangah BD a kah kum in ah kimu kha mate. Tua khit ciang hih lamah, hih khawngah a thei lote in Tulsa khawng hawh maw na cih uh leh ORU pan a doctorate a ngah hi mawk ei amah pen. A leite ni ta ei khawngah. Hi in ah tua khit teh 2003 in ah hiah Kansas ah mission training khat kah khawm lai kha mate. Tua dan na kikhawl ka kam in ah nakpi tak lungdam. Sianu tawh zong ahi zong, Lunkim tawh zong hih lai khawng mah ka na hawhhawhna mah ahih man ah tuni in ah ZBC a nih veina hong kihel khak uh pen nakpi tak lungdam hi cih kei mimal in zong lungdamna le ZBC tangin hong ko nuam lai ing. Nakpi tak lungdam, Topa'n thupha hong pia hen. Amen. Lungdam e, lungdam mahmah e. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah eite lakah ZBC mah dingin zong i pa pen ahi. Tua khit tak ciangin ah tutung in ah i meeting ah hong om tak ciangin ah kikhamuang mahmah tuam a, vai tampi tak hong gelpih bek tham lo in ah, tu tungah thugen lah hong gensak in ah, tua khit tak ciangin ah vai lianpi dena dong in ah makaite hong ngapsak bek tham lo in ah, ordination service hong conduct sak Doctor Khual, England panin hong pai vingven, sum tampi tak bei ahih manin, ama bei zah pia zo leng i ut mahmah hi napi in, ZBCA a kipan lengleng pan ahih manin ah i lungdam mahmah lahna laim neu cik khat pia nuam ahih manin ah tua hong sansak dingin ah Doctor Khual sam ni. Ka mei hong kah to hen o. England pan hong pai ma in ah pawlpi sagih ah ban takin ah kong hawh ding a ci hi in ah, den takte ka keu leh hong hawh sawm nawn lo. Tua ahih tak ciang a, tua zah dong a buai hi. He, tua zah dong a buai maw. Tua kawmkal ah hiah i pawi sim ding a, mata i pawi uap ding a, hun pi zang ding a hong pai khak man in ah nakpi tak lungdam in ah, ei ZBCA te i sap zawh zong hi lo lai in ah, Jubilee ten deihtel tang tuam a a sap man uh a eite in a ngah kha hi sawnsawn ahih manin ah, ama tung bek hi lo in ah Jubilee la teng khempeuh tungah zong ZBCA tangin ah lungdam hi hang cih tuni in ah hong pulak ing, lungdam. Kei inntek pawlpi in ah ka vanleng sap tu tungah hong sik bek hi lo, hong leisak ngiat ngiungeu ahih manin inntek pawlpi tungah zong hun dang lah ngah keng in ah ka lungdamna ko nuam ing. ZBCA in ah nong thuap sawnsawn man un ah nakpi takin ah zong lungdam ing. Sia Kap Tawng ciamnuih mah bangin ah Topa'n lem a sak leh kal khat zong inn a tam man loin Denmark ah Europe Myanmar Youth Conference pai in ah, tuate kal khat inn a tamin Australia kha khat tamin ciah in, kal nih tamin ah New Zealand ah pai in October kha, tuate kal khat khawng tamin Kawlgam ah ciah in, tuate lungdam bawl hong hi ding ahih manin ah kum thak khit ciang hong pai pelmawh ding hi ing. Lungdam mahmah in, a mel kong muh ciangin ah hong na um pan nung hi. Nong tunte maw? Ko innkuan hong kicihna kong genna pong hi. Inn lam ciah ding gen mun lo mahmah in, naupang khat in ah lawmnu kiangah, Ni Ruth aw, na mel kong muh ciangin ah hong um pan ding gen mun lo mahmah te ci. Tua hong kicihna kong genna pong hi. Siapa pen a sawt lo in ah ei lakah amah man hun hun hong pai dei man nakpi tak nuam ang. Tua khit tak ciangin ah sak le khang ah vak kawikawi, vak kawikawi in ah gim le tawl ing ci tuan het lo in ah, inn ah zan khat bekbek giak in ah hong paisuak vingveng ah ei kiang lakah meeting ah lah hong kah, tua khit tak ciangin ah thu lah hong gen, tampi tak ei a na hong sepsak, chairman nangawn hong sepsak i siapa, Sia Pau Khai, tuni in ah amah zong lungdam kohna khat zang nuam ahih manin ah hehpihna tawh hong pai ding in ah le secretary pan hong piaksak ding in ah ngen hang. Amah pen midang hi nawn lo in ah, i khuapihte hi ta ahih manin ah amah bel tam gen nai kei ni mate, nidangte gen gen mai ni. Nakpi tak lungdam. Tua ZBCA vai tawh kisai in ah, dena i gengen sa i bang mah in ah nakpi takin ah lungdam in ah, i sep theih loh zong tampi tak om, i khuak in a bat loh zong om, a bat a, i khuak in ban ta leh a kisem thei lo zong tampi tak om ahih manin ah i kimaisak ding. Ciangin ah kum nih sung Topa'n hong kalsuanpih khin in ah, tu in ah ko tu kum ah a khawl ding ka kisak uh leh a kipan pha kik ding in ah, sazuk kipuak mah in hong pua mai lai un na cih tak uh teh, hong pua ding dan ka hih man un ah nakpi takin ah thu hong ngetsak un. Zum nasep dan nei i hi hangin ah zum cih bang om lo hi. Zan a Sia Thang cih dan ah 21st century dan a kipai hi in ah, a zum kimu lo, a hiang a na kisem hi se ve. Internet dan a pai e kua pen. Ka omna kigamla lo mahmah in Portland khawng cih khawng hi in ah, tua teng khempeuh pan ah online bekbek tawh ka hi uh ahih manin ah, zum om lo in ah na a kisem ahih manin ah haksatna tampi tak om ahih manin ah i kitelsiam ding leh thu nong ngetsak ding uh cih thum nuam ing. Mual sang tung khat panin Topa van ka to a, puanpak silhmi nih in nungzuite hehnem hi. Lungzuang kha peuhmah kei in, tua kilato Jesu in van a ka na muh bangun hong kum kik ding. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngaihluat kisa in misite hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek in ah, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Topa hong kilak ding nai mahmah ta kha ding, tuni zong i thei hi. Leitung in hup zo nawn lo ding, van kim lai a laktona ngah ding uh hi. A gen bang hong pai kik ding ka um hi. Pengkulte ngaihluat kisa in misite hong ding ci ka um hi. Mitphiat sung kikal in ah vantung hong kek in ah, a gen bang hong pai kik ding ka um hi. Upa pian ta i caina a khuan dong man pha nawn ken, tua zah ci ni. Lungdam ei, Topan thupha pia ta hen. I president pan American system hong apply in te maw, executive power tawh amah le amah lasakna hun hong kipia i ciah. Ai ang, maisak ni ei, maisak ni. Maisak ni maw, ngaihnop huai veve, lungdam huai hi. Le tunah thugen sam nuam i hih maninah tua ma deuh inah a tawp, a nunung, la nunung pen dinginah inntek pawlpite in mangpha khakna la hong sa ding uh hi. Tua khit tak cianginah thugen sam ding hi hang. Tun inntek pawlpite sam lai ni. Pai ziazia vo. Tutung inah i khawmpi Pasian thupha hong pia inah tua zah ciangah i gualzawh nadingin thungen tampi tak om ahih manin tua thungente in minthanna ngah ta hen. Pasian minthanna ngah ta hen. Happy takinah i lasak ka kingin sung unah hotel khan 30 le khan thum a kisap hinah, tuni Houston te inn lam zuan khin ahih maninah hong ap inah a kat hong ap zingcianginah a zinglol zenzen na mu le happy takinah Sia Pau Lian ahi zonginah a om lai Sia Khai ahi zongin, tua cianah Sia Kap Tawngte ahi zonginah khat pupuk na apsak ahi uh le a hotelte a hoih takin na na apsak un cih Topa min tawh pulak ngei, lungdam ei. Nakpi takin lungdam cih tua hong gen phapha nuam ing. I lungdam dan pen tutung inah thulianpi pi mah tawh, ordination tawh ahi zongin, jubilee tawh ahi zongin ah, i khawmpi mahmah tawh nam thum tak a thuai maninah, hih zah ciang kalsun pei Pasian tawh lungdam mahmah hi hang ci a gen phapha nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. zindawnna la, Jubilee la, tua zinkhakna la hong phuahsak Pa Zam hi inah, khutbetna tawh lungdam ko pi ua guai, lungdam ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ut ta kei leng zalmangpha cih hun hong tung mai mah ta ahih manin ah, zalmangpha i kimuh kik mateng cih dih lo dih a maw? Inntek pawlpite tungah lungdamna nakpi takin hong pulak ing. Na lasak naute le nong hospitality te tungah maw, hoih taka hong en inah, hotel khawng sapsak inah, nek le dawn silh le ten a kipan inah, nong uapnate uh le nong ka tungah na hoihnate uh hang inah lungdam thu hong puak ing. Tua paukam siam lopi inah lungdam thu keima mimal ngaihsutna hong gen hong pulak ing. Tu inah ka lungdamna lian mahmah hi. Tuni inah bang hang hiam cih leh kei a dingin a diakdiak inah hampha ka kisa hi. Hiah Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing eite lakah hong om bek tham lo inah amah themcil khat introduction hong nei leng. Nidang inah Bangalore Berean Baptist Bible College a ka kah lai inah hong pai inah, amah ORU a tua a doctorate degree dissertation a neih laitak inah hong pai inah thu hong genin, Berean Zomite lakah thu hong gen inah, ka thangahna mahmah khat bang hiam cih leh, nidang cianga Haicin khawng a piangte, Talek khawng a piangte, Tuimang khawng a piangte tate, US Senator, Congresswoman, Congressman te khawng hi ding hi, ci inah hong prophecy hong pia hi maw, genkholhna. Tua pen ka ngaihsut sut leh tunin kei a dingin a tung suak hi. Ken tua laitakin upna na na la inah, tun tua bang a pian loh hang inah US citizen a nei khat tanu nei hi ing maw. Ka tanu pen kha 4 pha inah, tu inah a gol cianga Congresswoman hiam, ahih kei leh Senator hiam, ahih kei leh corporate lian mahmah a chairman, CEO a a om ngiat dinga upna tawh la hi ing maw. Tua pen Topa in hong tangtungsak ding ci ka upna lian hi. Tua ahih manin ah Pa Thang tung mahmah zong lungdam thu puak ing. Amah pen nidangin a Haicin a ka ten lai un ah, lungdamna thu tangkopin Kawlgam teng, Mizo gam teng hong vial pai inah, ko inn sung panin ah galkapten manin thong khia inah, Mizo gamah lungdamna thu hang Pasian thu Jesu hangin thong Kawlgam ah nih vei na na kia hi maw. Tua zah dong inah haksatna na na thuak inah, tua khit tak ciang inah never say die attitude nei inah, sahang bang inah lungsim Pasian a din khauhsak mahmah inah, mailam nawtin Pasian na sem dingin kipia khin ngiat inah, Pasian thute sin inah, Evangelical Baptist Convention nuai-ah Youth Coordinator kum tampi a sep khit tak ciang inah Oral Roberts University ah further study in hong pai inah, MA le D.Min zo in, tua khit tak ciang India 2003 in hong ciah kik inah, Gilead Evangelical Church le Gilead Evangelical Theological Seminary cih Lai Siangtho sang pia inah, bawhphuan inah, tu inah M.Div ciang ama sangah kipia ta hi. Nak thupi mahmah inah Pasian in nasa takin zang inah, kei zong a photcil inah Bangalore ka om laitak hi in, tu ciang inah Pasian in nasa takin zang inah, ama ministry pen Pasian in ompih ngiat. Lauhna lungsim a nei lo Topa a dinga, tua banga ngalhat le hangsan mi eite lakah om ahih manin lungdam huai sa ing. Aman ah tua hong om sung inah America paidan hong hilh inah, ei bang idea kinei vet lo ahih hangin, hazatna bangmah nei lo inah, a theihna teng khempeuh, idea teng khempeuh hong share khit tak ciang inah ken zong America pai theih nading lampi, visa le passport a kipan inah hong makaih inah, idea hong pia inah, tuate bangin hong hilh tak ciang inah kei zong ama hangin America hong tung inah, tuni ciang inah American University bangah master degree zo inah, bek tham lo inah tuni ciang bang inah, hi takah note mai-ah ordination bang ka ngah ciangin, bang hang kipan hiam ka cih ciang ama hang hi maw. Aman hong na pattah kei leh hih ciangah tung lo ding ka hih man, tunin eite lakah amah hong om khat sese ahih manin ah nakpi takin lungdamin ka lungdamna lianin pulak lo thei lo ka hih manin tua hong pulak ing. Tu inah amah le Kha Siangtho i muak nadingin ah Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing khutbetna tawh muak ziahziah ni. Amen. A dang tampi kigen ma-in ah, a tawpna kuikui a hun nong piak uh bek tham lo in ah, mangpha kici khin a thugen ka hih manin kei pen ka ngaihsutna rapture khin a thugen hi leng kilawm kisa ka hi ve. Hui! Lak tawm cia rapture khin a thugen hi leng kilawm ka kisa, mite kipha, a khenkhatte pai ta. Ahi zong ken tha ngah lo ngiat ka zian tun tan pel sawtpi gen ding ei ve. Amen. Hei, ka thugen a ngai ngap lo, zan hak ngap kei ci peuhmah tun pai lian. Na pai kei le bel len ni ta. Pai khia nawn lo ding. Hei, zaw zen ahi ve. Tu tung pen ai a de kua. Ai lung. Oh, a mia zi cu tan bera khemia. Halleluiah. Oh, a pha pha te khen. Cu ten ba de. Ken Kawlgam ka hawh lai-in ah la dawng nih phuak ka hi ve. Ka la phuah dawng nih ci pen gual nih phuak ing a. Ka gual nih phuahte lakah khat pen bang hiam i cih leh, Cizu then ba de, o khemia. A nihna pen bang hiam i cih leh, tua pen a gual khatna in cin a, a gual nihna pen bang hiam i cih leh, Ciu ten ba de, o a pha phaya ta khen. Gilead Evangelical Theological Seminary tuisin kum 10 celebrate kibawl kilawm ta hi. Tua san a bang hiam cih leh, ka sang naupangte lakah a lut masa, a lut a nung hi teng lot ngahsak ka hi ve. Ka late ban, "Sir, cizu ten ba de." Tua la sir ci pahpah nong ei ve tua bel. Hong sa kei ning. Hong sa leng, hong sa leng bel a set hi leh hong sa kei ning. Bang hi leh, i sa lo dih, ka na leh. Ka lung a kim leh bel sa lo dih, kisi zong hong sa nawn thei hi, hi leh zong. Tuni takin ah ka lungdamna mahmah hi sanah, no, ahih kei leh ei ZBCA or ZBCM tenah nong phawk venvan manunah a miazi ciu ten ba de. Ka lungdam hi, amen. Tei. Hi zezen ei ve. Ka lungdam lua mahmah hi. Bek tham lo nah, kei pen ka ngeina bang hiam cih leh, kei pen ka ngeina bang hiam cih leh, mite cial a kul lo a vakvak, kong vakvak le ZBCA khawmpi tawh kituak kha hi lel ei ve. Hui! Tua pen upate gen dan a bang hiam cih leh, upate gen dan a, uipi vak a din saguh bawk a tuak a cih bang hi. Ka vak va saguh bawk tuak a bawkpi khat din a hong pia deuh ciang a en ngam lo le inn ka tun ciang ka zi tawh en khawm thialthial dih sa lai ke. Nop dih ven. Ka lungdam. Tua banah note nah thu nong ngetpihna uh. Thu sawt gen sawm ka za tui a tawi ngiat kei ve kei bel. Note tung ka lungdamna mahmah le sepkhawmna uh Gilead Ministry. Wana Gilead Evangelical Theological Seminary. Bek tham lo nah Gilead Home of Destiny for Leadership cia. Ak beng, India ki, Manipur kibawl pen. Tu cianah Pasian hehpihna nah, Pasian ompihna hanginah, Topa nong makainah, hoih takin pai thei hi cih ciang ka gen ding hi. Tua mah ban Topa in phasa le tu tuang kong zinna uh March, April a kipan a kong zin uh USA state sagih ka family unah ka pai hun zong tam pha ungin Topa nong ompih mahmah. Tua bek tham lo bang hiam cih leh Topa in phasa le a kik cianah Monday cianginah India gamah Bangalore ah pai dinah kei le ka innteknu kisa ka hi uh hi. Tua manah unaute na thu ngetpih unla, tua banah Topa in phasa tu mahmah in zong Mali tenah hong bangin cin hong cial un cin kei bang zo nawn lo ding hi. Bangalore ah seminary ka om kul a, tua khit ciang Topa in phasa le September, October khan tua lamah pai ding. Tua cianah Topa in phasak le November khanah Lamka seminary khat leih sawm lai hi uh. Tua bang ahih manah hih bang tengteng pen thungen hong nong khen a ding un kong gen ahi hi. Tua banah tu tungah gen loh theih loh. Ken tuni tan bel a taktak gen nawn kei leng zong tua i kikhopna hun sa lua mahmah ta. I lasak uh la hoih thei ei, i kipahthu gen uh la hoih thei ei, i na khempeuh hoih ta tunah benediction gen inah hun pai leng zong a tamzaw bel nuam khat i nei ve uh maimai na. Ka upna ci bel kilawhcing lua mahmah ta hi. Ka lungdamna mahmah ZBCA, Huan a ZBCM khawmpi i makaite deuh khuan ZBCA khawmpi makaite beng. Khangno ngen i zaw mah lai, nidang a kithuahpih teng i zaw mah lai, tua banah lasiam ngen i zaw mah lai, kei zong a lasiamte lak khat i zaw mah lai kei ve. Den a la a sak lai bangah va taito dawn vik tak kai ve kei bang bel. Tua hi mawk in Cing Kai Suan sinah kei om nading tak mah hawh kha hi ning e a ci kei ve kei bel tun ka lungdam ngiat hi mai ve. Tua thugen a kipan nai lo hi lai te. Kei bel ka kilawp taktak cianga, ka lung a dam taktak cianga, ka thugen sanga ka thupatna sawt zaw. Tua hi mana ka sang naupangte ne, a short man with a long sermon. Hi zen ai ve. Mi tompa in thu sawt gen mipa hong ci un cin ken la, ken la thupha hi ka cih zawk mah hi. Tua hi man tuni tan bel ka cih mah bana Topa hong piak bang mah hin cin hi le zong, Topa hong piakna bang ahih le bel hua zahtanah a sawt lawmlawm ding zong um keng, kei zong a taktan tawl tai. Tawlpi pen zong hih ka ka ngap nawn keng. Ahi zong Topa in hong gen dingte pen a gen lo thei lo kai mawk cianah no zong thakhatinah na na pang unla, aw seat belt na na kai unla, khana le Topa hong pihna den ciang kha nakpi tanah tang ding hi cih pen ka upna hi. Amen. Amen. I thupi ding pen bang hiam i cih leh, hiai sanah, zana zinita gen mah banginah Topa hong ompihna tawh hi sanah PowerPoint zong kigingin bang hiam i cih leh en leu cin lai leh Zomi thupha ngah minam. Amen. Come on, let us all stand up. Amen. Let us ding vek ni guai, ding, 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 ding guai. Thupha ngah mi ka hi ci peuhmah ding dih uh. Amen. Zomite thupha ngah, thupha ngah nam, a blessed nation. Topa na, Topi, Topa na Zomite pen mi maimai dih lo, mi mawkmawk dih lo, thupha ngahna hong bawl manah Pasian minthang ta hen. Amen. Topa in ah eite hong teel ahih manah, thupha ngah nam ahih manah Pasian kiangah lungdam thu ko ni ci nuam kai ve. Topa nangman thupha ngah zong nong bawl man ka nuam hi ci ni aw. Khai le khat nih thum. Topa nangman thupha ngah nong bawl man ka nuam hi. Khat vei lai. Topa in thupha ngah nong bawl man ka nuam hi. Khat vei lai. Topa in thupha ngah nong bawl man ka nuam hi. Khut beng ni le guai. Tu ni le guai. Tua le. I Lai Siangtho bulphuh. Lai Siangtho mun nih bulphuh nei hangin mate. Tua pen bang hiam i cih leh, a khatna ah, Kahla, sorry, Kahla cih leh Khazen in ah, Late a lian 33na le hi sanah Genesis a lian 12na. Om in ah, a na en unla, ken hong sim ni ngei guai. Topa Pasian a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minamte. A tawpna gen dawh le, thupha ngah ahi hi. Khat vei gen lai ning, ken kon sim khit ciangah thupha ngah i cih khawm ding hi mai ve. Topa Pasian a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minamte, come on, thupha ngahte ahi hi. Khai le, kua a thupha bu zezen. Thupha ngahna laka Lai Siangtho a kimu masa pen le upna i pa uh sapna. Piancil a lian 12na hong sim ning e. Topa in Abram kiangah, na gam, na beh le na pa inn panin ah nang kong lah ding gamah pai in. Thupha a ngah dingin a minam lian khat in ah nang kong bawl, nang hong bawl in, thupha hong pia in, na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin, nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingin leitung midang khempeuh in hong ngen ding uh hi. A thu Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa, ka lungdam hi, nangman thupha ngah nong bawl ziakin ka lungdam hi. Hih Abraham thupha, ahih kei leh blessed nation nong bawl ka lungdam a Topa. Hih nong bawlna banga nungta thei nong panpih in ci-in ah Jesu min kong thum ahi. Amen. Khai le. Hih blessed nation kici ei gen ah thupha ngah nam, nam ahih kei leh thupha ngah mah, thupha, sorry, thupha ngah minam i cih pen lungdam huai ka sa mahmah hi. Mangpau in a sim leh blessed, thupha ngah minam, blessed is the man, ahih kei leh thupha ngah minamte, whose God is the Lord. A subject ah, a object ah om in cin, a thupha ngah namte pen mi hampha ahi uh hi, a ci hi. Ngaihsun ve uh a, Pasian go luah ding a Topa in hong tel, a thupha ngah ahih kei leh bang hi ding hiam? Ngaihtuah ve uh a. Pasian a go luah ding hong telte. Tu laitak in ah Obama go luah ding ah kei hong kici mai zen leh nuam lua mahmah ding ka hi ve. Ngaihsun le uh cin. Maw. Tua ahih manin ah thupha ngah i cihte kuate hiam i cih leh khatna, Pasian in ah thupha ngah mi cihte kuate hiam i cih leh, Pasian in ah a gam, ahih kei leh amah ading a a telte hi mawk hi. Tua ahih manin Abraham a sapna bang sam hiam i cih leh Topa in ah, na gam na inn na lo a kipan hong paikhia in, thupha ngah nite pen mun khat ah om om a thupha ngah hi lo hi. Amen. Thupha ngah na ding ah na omna a kipan hong paikhia in. Unaute, eite ken thupha ngah nuam, thupha ngahte ka hi, ka kicihna in bang hiam cih leh, ei pawl in ah Topa hong sapna le Topa hong cihna muang in ah, ama hong makaihna muang in ah, mun khat pan a mun khat tan i zual, i khualzinna pen Abraham khualzin tawh ka teh hi. A hangin bang hiam i cih leh, Pasian in Abraham sam a, na inn a kipan, na behte inn a kipan, na pa inn a kipan hong paikhia in, a ci hi. Hong paikhia in lo cin ah, nang pen thupha ngah, thupha nam in ah ka hong bawl ding hi, a ci hi. Blessed is the nation whose God is the Lord. Amah Pasian a nei minamte pen mi hampha ahi uh hi, unaute. Hih pen ka ngaihsut ciangin ah nakpi tak mah in keimah mah in zong tha ka ngah hi. Ka sim bekin zong, ahihna bel bang hiam i cih leh, Topa in ah thupha ngah dingin ah Abraham a na samkhia a, Abraham a na samkhia ahih ciang bang hiam i cih leh, Johan lian 15-na, no nong teel kei, ken kong teel hi. Pasian in ah Abraham pen a omna kipan a sam a. Unaute, eite in ah Pasian teel lo hi hang. A takten keimah mah zong Pasian a teel het lote lakah khat hi ing, ka khangno lai-in ah. Kong gen mai ning, i minam lakah, i Zomite India le Burma kikhen lo a, minam khat i theih nading ngaihsutna in ah, singmual gammual ah, singnuai gammual ah a na diang, ko hun lai mahmah in ah bang om hiam i cih leh, hih bangah kigawm na om theih nading ci-in ah thaute lei in ah gamlakah om hi ung. Tua lai-in ah Topa in ah ken ka theih lopi in ah amah Jesu Khrist in ah hong tan in ah, ka gen ngei in ah accidentally kei pen lamet lohpi Topa in hong hotkhiat ahih man Pasian min ka phat hi. Amen. Tua ahih manin ah ka ngaihsut ciangin ah, Pasian in ah a mite pen amah mah in a teel ngiatte hi mawk hi ve. Unaute, tuni-in ah nangmah mah in ah, Pasian in kei hong teel hi cih kha, unaute, na kingaihsut dih huai sa hi. Pasian teel na hih manin ah tuni-in ah nang hisan a om hi teh cih zong ngaihsun leng uthuai ka sa hi. I la khat uh ah bang om hiam i cih leh, leivui pan hong lamto cih la khat ah ka ngaihsut ciang thupi ka sa mahmah. Maw, aina, Topa in ah Zomite pen leivui pan hong lamto in ah, amah mah kiangah mite tawh hong tukhawmsak in ah, hih bangah mun sang pen hong koih manin ah, a masa-in ah Pasian min phat hi hang. Amen. Ka ngaihsut ciangin ah, zanin tawm khat beng gen kha ing ah, ei Zomite vai ka ngaihsut ciangin ah le America vai ka ngaihsut ciangin ah, America kici pen land of the pilgrim, oi ka pilgrimage land. A vakvai, a paikhawm, a vakvai cih bel hoih kei nai maw, hi le zong biakna hanga paikhawmte gam hi. Ei zong refugee ci hang, hi san a tun tak ciangin ah inn tung hi lel hi ve. Amen. Tua manin ah i kisak, i kizumna ding om peuhmah lo. America, zan a kigen mah bangin ah, ei pawl I mel i puam ah American vai kei phial leng zong green card ngah sa hong pai hang a, tamzaw. Tua banah citizenship tang a, tua manah, I am American ci thei mawk hi ve, amen. Leivui pan hong lamto in ah, Topa in ah hih san hong koihna pen ngaihsun le uh cin. Hih san ah, ken ka genna transcend, we are transcend nation. Gam mite lamet lo khua, sau khat sap tak a pai hi mawk hi ve. Zan a gen pa gen leng lai leh, Obed Edom pen. Amah pen Judah mi ahih kei leh, Levi mi hi kei ta se mah leh, Gad mi ta mah leh, Topa inn sungah a kizat mah bang. Unaute, tuni-in ah nang le kei zong i pianna ngaihsun le uh cin, ngaihsun le uh cin, i lawmte khat in ah hih san a hong tun mi khat in ta thum nei ve. A khua uh ei pawl leivui pan a lapto mah bang a, leivui zong ngamnam thilthel lai le kilawm pian ei ve, dik tak a. Leivui pan a lamto, a khua uh koi san a Tuimang ci phot ni. Tuimang a kipan in ah ta khat nei. A nihna ah Malaysia ta khat nei nawn. A thumna America ta khat nei nawn, ngaihtuah ve ei pawl. Hih zahta Topa in hong pi mi tampi om hi mawk ve, ngaihsun le uh cin. Hihte pen Pasian program hi vai mawk in ah. Ka genna, leivui pan a kumpi tokhom. Dust, from dust to kingship. Unaute, tuni-in ah hih san a tunna pen Pasian program i cih gen hi hang. Tua banah Topa in bang dong deih hiam i cih leh, eite pen amah nasem dingin ah America hong puak hi. Amen. Amah nasem dong puak cih pen nakten affirmation bawl ding. Den a i thupukna uh a ZBCA te in ah ka lungdamna mahmah pen mission program ahih kei leh mission committee ahih kei leh mission board i bawl uh pen lungdam huai sa hi. Amen. Mission pen a kigenna, mission pen i taksa ahih kei leh pawlpi a dinga a hatna bulpi pen hi mawk hi. Tua banah hih ZBCM ahih kei leh ZBCA te in ah i tup pen mission nasep ahi gige ding. I mission nasep i awlmawh no, i tawpsan ni ni in ah den ciang ah i pawlpi ten mangthang ding hi. Ngaihsun ve ua. England a kipan ah missionary te hong pai ua. American missionary te hong pai ua. Amaute missionary a sawlkhiak sung uh, mission a ngaihtuah sung uh, a sawlkhiak sung teh amau pawlpi uh hat hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah eite zong hih bangah mission i ngaih thupi sung teng Topa in ah hong hatsak ding a, revival hong tung ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah hih san ah Zomite a kipan in ah eite dust to princess, prison to palace, from pauper, khutdawhna kipan pulpit maw. Huaiziakin ah unaute, eite tan ding ka ngaihtuah ciangin ah thupi ka sa hi. A hang in ah bang hiam i cih leh, hih san a om ciangin ah right, American right, America kumpi in ah a neih bangbang eite in nei ta ahih manin tua pen Topa thupha hi cih phawk hi hang. Khat leh tua banah bang om lai hiam i cih leh, thupha ngah minamte bang hiam i cih leh, minam lian in ah kong bawl ding hi. Genesis a lian 12-na, nang minam lian khat in kong bawl ding hi, Topa in ci hi ve. Unaute, ei Zomite hih ci thilthial a kisak leh a lamdang mahmah, a diktan gen leng Pasian mai a zongte pen mite nuai om ngeingei lo ding hi mawk hi ve. Amen. Pasian mai a zongte peuhmah, Topa tawh kithuahte peuhmah mite nuai om ngeingei lo ding. I mel a hoih kei zong, i lian khol kei zong, mite mah om ngei lo ding. Ka kihanthawnna kon gen ding hi. Mi khenkhat ten Zomite neu cici maw, ken bel piattana nei lo kei ve. Ka neu feet 5 le inch 2 ka phak in kei hon hih buai vetvet lo ve. Tulai ngaihsun ve ua. Tulai modern technology a maw, a neu tata hat hi mawk hi ve. Amen. Oh, a neu tata hat hi mawk tulai modern technology en le uh cin. Ei Zomite pen neu cincin geuh, i tha zong khauh, i lungsim zong hat hi mai lele. Zasan zong a neu neu thak. Amen. Tudan modern, tulai vanleng zong neu ding, ahih kei leh siamna zong neu ding, neu ding maw. Computer tengteng a neu ding pen a set khauh mahmah hi. Ei pawl neu cencen geuh maw. Nungakte bang hat ding kisa, tal bang bawk litlet zen maw. Tangvalte bang khauh pai kisa. Hak khe venvan. I mel hoih kei, i hahkhiak tengtang mah thupi sa kei. Zomite pen bel a dikin gen leng hua zah ta hoih lo lo zong zum vet lo. Hakkhiate ningtang. Halleluiah. I thahat hi. Sia Pau Kha in a gen den ciang gen, nang gen hong gen ding a Sia Pau Kha na zum ken maw. Zezen ei. Ka lungdamna mahmah Zomite in ah America hausan tung i banah Zomite America tun hangin ah America ten thupha ngah ding hi a ci kei ve, amen. I tuntunna Zomite tuntunna nasep tam hi. Sia Kham Nawn khat vei gen ei ve. No om lai-in hih bang tung kei, no na pai khit a ei Zomite tam leh nasep ding tam hi ci mawk ei ve, amen. Tua banah min bang ci leh America min Zopau khawng sin ta uh hi, amen. Hui! Zan lamin ah kong tun ciangin ah Zomi Innkuante in an hong nekpih ding ci. Interview hong bawl hong nekpih ve tua. Lawmpa in hong sawm lian hong pin cin. A le sawm amah kha Buffalo kipan e, Buffalo te lam nawn ngel ken i ci, i siapa zong na mang ta in ah. A gam, a khua gam le maisak mai ni guai. Amah om lo kal gen zong hoih zaw sop sop sai. Lehlam. Sia, sawm lian hong pin ah. Ai le nang koi sem ci le, i lawmte sepna, e on ma sem hi ngei. Ai le a nuamna ci a nuam ci, ai le bang ci, mi, kuakua in sem e, ei Zomi teng maw, mi vom mi kang in sem hia ka ci leh, mi vom mi kang in zong sem ci. Mi vom mi kang ten zong sem uh. Ahi zongin ah, mi vom mi kangte pen, pempem mawk ve uh ci. Bang hanga pem ci leh, pau thei lo. Bang pau, Zopau thei lo. Hei! Kong tuak khia ta dih aw. Zopau thei lo hanga, America te pem khia. Kei bel ai-ah, kei bel. A ai-ah bek tham lo pa zah hi lai, kei bel. Ka lungdam ngiat, tua ka thei bel kei, lian tualtual kei bel. Min America kha, e aw nasepna kha, Zopau theih ngai hi zaw mai bel, thupi kha. Amau ei lak nuam sa. Sia Pau Khai, May Khai maw kong hawh suk kha Sia Pau Khai. Louisville hong hawh to din cin kei le ka ut mah tawh va hawh to. Ka tun hong vai dawn, hong vai dawn, a na buai lo kei mawk. A la zite in hong na vai dawn, ka tun leh, Sia Thang kong thei lo, kong pai thei lo na hang, hih bang hi, ci hong gen. Bang a peuhmah ka cih leh. Millionaire khat tawh appointment nei hi ci. Aman bel millionaire ci a nuamsa lo mahmah, tawh van gimna mele kilawmsa kei mah. Ken ka cihna. Bang a cih leh, oh, millionaire pan, ken ah apartment lianpi ka lam ding hi, amen. Tua ka apartment a lam pen, midang a sia kiman zon ka bawl ding a. Tua sung om ding, Kawlgam a kipan leh, Zomi tawh non pua zo ding ci, ka pua zo ding ci a ki-ap kei ve lawmpa. Tua bek tham hi lo. Blessed Nation te gamtatna in ci mawk ei ve, ngaihsun ve. Tua bek tham hi lo, bang hi lai hiam cih leh. Ai le tua a, amaute, ken a company khat ka phuan ding hi lai, ai na. Company khat ka phuan dingin, tua company a nasem ding, nang Kawlgam a kipan ai kei leh Zomi tawh nong pi zaw ci leh, nakpi zaw lo ding ci lo, pan gen phangphang ei ve. Mah pen thu a gen leh zong, a thu gen pen a huam mahmah in cin tua gen pen um mahmah kei ve. Ngaihsun ve ua. Aman a genna, ka kikhopna genna, sum i hauh peuhmah loh hanga, i thugen pen millionaire vai, millionaire, multi-millionaire, millionaire thu khong, millionaire pau a kipau hi tai ci zaw mah lai. A tua hanga zan lama hong pai a business class a tuang zaw mah, hazap hial hi pa belbel bal. Praise the Lord, hi mah lo hi ai na. Unaute, Zomite pen, thupha ngahte pen, a om omna Topan thupha pia hi, amen. Nang ziakin ah, kei ziakin ah, ei Zomite ziakin ah, American thupha ngah ta hen, amen. Ka lungdamna mahmah America galkap a honpi khat om, Zomite galkap hat kei, amen. Gal tawh kikap ziahziah nuam sai mah ka. Gal khawng sik kap ziahziah di. Ka theih khat hong gen ning ei, thusim khat. 1988 kum a Zomite sangnau, Kawlgam sangnaupangte sandah piah lai-a, kumpi pan kap un ci lai zang, Zo galkap khat in, au Kawlte ka kap tuk ziahziah mah nuam sai ke ci lel mah ke. Tua manin ah America khawng a galkap maw, a tuamtuam tumtum tak a ci ciang, unaute, kingaisia kei ni, ei ziakin ah America pen minpha ngah ding hi, amen. A ci ngiat kei ve kei pen, a na keng, a na vetvet keng. Pasian mi deih namte bang dah a na khenkhat lai ding, a mana neh hi lel. Ka theih teng a bung khiaite om nawn ken ci. Tua ahih manin bang hiam cih leh minam lianin kong bawl ding hi. A kipan ahi te ve ei zong. A takte hi pen kuate na hiam cih ciang kha i ta zilate Israel-te hi. Israel-te cici mawk leng amau a cici la bei kei. I Zomite ci leng ut kei ve. Ang bel Zomite pen thupha ngah nam, nam hampha lam ka lam ting ten kici maw. Tua manin ahi thupha ngah minamte pen kuate hiam cih leh Pasian in ah amah go luah dia teelte ci hi hang. Tua banah bang hi nawn hiam cih leh Pasian in ah nang thupha kong pia ding hi. Amen. I'll bless you. Amen. Hui. Kei khawl baih nai kei ning. Ka gen ciang kei ka lungsim nuam ngiat mawk. Ken kei vai bel mi khat zong sawt pipi thu hilh thei ka hi na. Tua bel thupha ka ngahna khat hi bilbel in ah. I'll bless you, Topa in ah. Ka laibu tawh NIV ah kha I kici bekbek nga vei tak om hi ve. Topa in ah thupha kong pia ding hi. Amen. A nihna, you'll be a blessing to other. Mite nangmah thupha nak na hi ding hi. Amen. Thupha nak. Ei thupha hi dek lo na, thi bek lo na. Nam lian khat in kong bawl ding hi, a masa nam lian khat. Zan lama Zomi Innkuan USA khawmpina kong tel dihdih le a bang cina dena ka gengen, uipi vak kha cih mah tawh, tua va vak lut kha. Va, ama la va tu lenlan ka hi cihpi mah tawh. Hong gengen uh leh Zomite pen US ah kha, United Nations ah kha, ei pen ciamteh takin ah Zomite pen ei nam khat in hong kipom ta hi cih thu gen ei ve. Amen. Tua bek tham lo na hua, tu man ah Portland ah ka va hawh leh Sia King Mang in ah Zomi, amau Zomite kikhawmpina hong thu hong pansak na ka hong genna bang hiam cih leh America kha Governor tungtawn ah hiai Portland ah kha Zolai High School tan a kisim hi. Amen. Ci mawk ei ve hui. Zolai High School a sim lo lo ke hui. Ne da lo pi. Vai khong na thei lau hia. Kei a hai na ci la poi mahmah kei. Hi sana kom sung teng bang gengen mawk zan kei kei. Ngaihsun ve ua. Maw ngaihsun ve ua. America tu ciangciang zong Topa na ei pau hi ta leh maw, i nam hi leh i lai America te hong sang tai mawk in ah. Amen. Sia King Mang a genna state khempeuh ah hih bang upadi ah kha governor le cin Washington DC ta ka va pai hi, governor lemsa hi ci ngiat ei ve. Amen. Topa, if the Lord is with us, if God is with us, who can be against us? Amen. Hui. Pasian ei tawh omkhawm leh neu phingpheng leng zong no problem. Ai sim vive leh zong pa no problem. PV. Man hi ta. Hui. The problem is God is with us. If God is with us, we are the majority. Amen. Ka lau penpen Pasian ei lak om loh khak ding lauhuai sa ing ei. Pasian ei lak om kei leh bel a kiman vawt ei ve, a kicai vawt lam ka lamten ka cih bang a kicai vawt ding. Tua manin ah hih san ah nang thupha kong pia ding a, I'll bless you. And you'll be a blessing to others. Mite in thupha na hi ding hi. Unaute, tu mai in ah Zomi namte to, mi in ah Topa hong lamsang in ah i pau zong mi nuamsa, i la zong mi nuamsa hi ve, gengen sawi kei ni. Sia Mung Tawng in ah Full Gospel ah ei la ka sak ciang ah Kawlte mahmah in zong nuam a sa uh ci ta se. Amen. A nam dangdang gen kei ni, mi nuamsa genteh. Tuate in zong amau pau a, a teikhiak ciang nuamsa lo, Zo la nuamsa. Hui! Hih bang a yoi. A ngai kha ding teng man ngai kha hi a nge guai. A pi cingcing tengteng man ngai, amen, amen. Innsung hit khawngte innsung thu ahi ve guai. Nai 11 innsung thu kigen pan ei ve. Nungak el zong nai 11 a nuam semsem na. Kei ka tangval nungak el ciang a ka pianthak ma in tua bel ka pianthak ma in hah hel hi bel ka hel lo hong pai hi zaw mai na mah bel tu tuan hi pin. Ka pianthak ma ka nungak ngaih tengteng ka laphuah tengteng bel PV hi ta pai ta. Mi teng laphuah nungak ka na hel hel khe lo pen a kitung li le lun kim na tua bel. Halleluiah. Tua thu bel hong sau dot kei, sau lo mahmah, side track di kai tua gen leng. Amen. Unaute, kei ka tangval lai maw, kai cih phingphing a nuakte nong ngai thei mahmah hi. A hang bang hiam i cih leh gen di hau ngiat, ciamnuih siam ngiat. Keimah hun tawh ka la siam a kisa. La siam khol lo. Tua mah nungak kei le zong lak mahmah hi nge. Nai 11 a nuam pan hi. Tua man tua nai 11 ding pana a thu taktak kipan dek pan ei ve. Amen. Tua mana a pi cingcing te na ken nuam sang hiatin. I thugente mi laka mawk gengen kei un maw. Thusim gen di kai ta ve. Ina sau hiam unaute? I'm so blessed. Zomi kei pen, I'm so blessed. Kei pen, Zomi kei pen a ki-angtang ngiat. I am proud of to be Zo, to be called Zomi. Ka paina khan i mi khan in Zomi ka hi, ka kisi ka ci ka za kha leh poisa lo mahmah. Mi Zomi ut a bang hiam bang, America sitset Zomi ut candidate tu laitak a khat om lai. A min gen kei ni. Tuma banga Zo min kipia lai om a tilsate mahmah i ve mawk ina. Tua khat zong Zomi piak di nei lai hi hang ei hui. En o kipak lo maw. A kei kiang kipaksak maw bang ci. Ai le ka tawp mai dia le. Tawl lo ta maw guai. Hi ei ve maw. No problem. Tua men unaute kin kai tua ciang Pasian minam, Pasian a nang thupha hong piate, nang hong pahtawite ka pahtawi ding hi. Those who honors. Amah hong honor te ka honor ding hi. Unaute, eite kisak theihna bem cih leh Jesu cross bek hi. Amen. Zaninah Nashville nupite nah hisana cross hong koih a hong lam leih cing ai a lua kei nuamsa lua. Hi le ka lunghimawhna khat a cross uh niamsa lua. Hong hih level a lian deuh kikoih gemgam leu cian muh zawh lo Bible a tung ciu teu mawk tua bel. A cross thupi nan ci neu lo deuh cu pen nuamsa ciah lo kei ve. Himahleh bangci cross pen ngaihsun ve ua. Cross hanga eite suan ding cross hi mawk ei ve. Amen. Eite kisak theihna cross ei ve mawk in. Amen. Eite in suan ding dang nei lo, Jesu Khrist le cross bek lo nga i suan ding om lo. As long as amah Jesu tunga amah i suan sungteng Zomite nah hiai Jesu Khrist i neih sungteng ma sawn ding hi hang. Amen. Den ci kithupisak. Ka ngaihsut ciang den ciang kithupisak in ei mite ki proud kha hi hang. Ei first generation Zomite pen America tun lungdam hang. Nak lungdam lua hi le lo, hi le zong i second generation te bang a ci tam cih pen ka lunghimawh hi. Tu sun a Sia Pau Khan a gen pen nak takin dik tha ngai. Tua man unaute, eite nah bangci Topa nah i tazilate kianga o promise land a tun tak ciangah Egypt an om dan a thei gige un cih mahmah en zong i pu i pa khang le Topa hong pui dan i inn sunga Pasian singkuang om a, Jesu Khrist omna tua meilum pen a om det ding deihhuai sa ing. Amen. A point thumna gen ta ni. A point thumna pen a tawpna di ta inah. Dena cih mah banah a hong simmawh peuhmah, sorry, a hong honors peuhmah. Unaute, a hong honor, a hong zahtak peuhmah. Ngaihsun ve ua, ken tu mah ka genna bang hiam cih leh, ei Zomite in promotion muhna lai in om hi. Khatna bang, academic ah promotion mu hi hang. Academic ah hah pan peuhmah le bar om lo hi. Kuaman tribal hong ci lo ding hi. Kuaman namtawm hong ci lo ding hi. Tuna dena i lai naupangte hawmte uh bang ngaihsun ve ua. President's Award mu bang zong mah ngaihsun ve ua. Zomite laka President Award mu tam dalh, tuma Florida ka mu a pai zong om ei ve. Tulsa zong tampi om a mawk ei ve, ngaihsun ve ua. I khuak uh pen America te khuak sanga hoih zaw hi mawk ei ve. Amen. Nidanga ko sang kah lai-a, i maite khuak in bangmah a zo kei. Hi lo. Ante khuak, an kam khuak a hat kei ci a zuau pipi ve. Daniel te lawmta nek banga ante, Daniel te an nei ve pawlkhat, amen. I khuak uh a Daniel te a hat ngiat, ei a zong a hat hi mawk ei ve, amen. Tua man unaute, Pasian in ah hih bang hong bawl pen lungdam huai. A tawpna in ah, Dena ka gen, Pasian a simmawhte bel gen nawn vet kin, hun a sau sim manin ah maw. Khai la tum a thumna, Pasian in ah, Pasian a nei minamte, whose God is the Lord. Pasian, God is my. Mi khat in ah, naupang khat in ah, Lai Siangtho sim in ah, hih ci mah gen ei ve. Sam 23na sim in ah, "The Lord is my shepherd," hi ven a man tu. "The Lord is my," ci ca khawl liuleu ci te pet thupi sa mahmah kei ve. "The Lord is my portion." Topa pen ka kingakna hi. Topa pen eite specialize na hi. Topa pen ka tantuan hi. Inheritance. Topa amau go le gam a neite a hampha uh hi ci mawk ei ve. Amen. Ngaihsun ve ua, Israel-te promise land a gam hawm ei ve ua. Gam a hawm tak un ah, tua gam hawmna ah bang hiam cih leh, Pasian namtelte a gam tuate in ah, Manasseh ten tua mu ding ci om, Joseph suanten tua mu ding ci om. Ahi hangin ah Levi mite pen gam kipia lo. A hangin ah, the Lord is their portion. Amaute gam piak ngai lo, Pasian Topa amau gam ahi. Amen. Unaute, Zomite gam pen Pasian ahi. Amen. Unaute, hih pen thupi sa hi. Pasian gam a zang khate. Pasian gam a zang khate. Ngaihsun leucin. Unaute, tuni in ah, nidang in ah hih bang gen hang. Zomite in ah ei pau bang, mite in ah common language zang le cih ding hang. Nam lian in cih ding hang. I deih le Pasian i phatphat ding mai ve. Pasian thu a gen ding mai ve maw. Hi lo a, ko pau, ko pau cih lo. Pasian a kiphatphatna pau pen Topa'n thupha pia hi ei. Hui! Mi hamsia ciat, sia pu lo. Tua pau peuhmah Topa'n thupha pia ngei lo. Amen. Pasian thu a kigengenna, i pau min a zak ciangin ah, Pasian thu gen ding hong sam mai susian le uthuai sa kei ve. Amen. Hui, hui. Nuamsia guai. Ka Lai Siangtho khat vei ka na siamte Topa tangthupha a gen. Tulai khuavel na leucin lele. Min Pasian thu a gen nak uh leh Topa thupha pia mawk ei ve. Bang hanga tulai a ngaihsun ve ua. Kon gen dih. Lai Siangtho Old Testament kiletna pen Hebrew ei ve, Hebrew pau. Tua lai-in ah Pasian Hebrew zanga Pasian thu gen i Topa Jesu mahmah zong Aramaic pau tua manin ah Lai Siangtho lui kigelh ei ve. A nihna bang hiam i cih leh Greek pau khialh leuleu. Tua lai-in ah Greek pau in ah Pasian thu kigen in cin Greek pau khialh leuleu. Tua khit in ah bang ci? A tomin gen leng. 16th century lai-in ah Spanish ten Pasian thu na gen mahmah un, tua manin ah 16th century kha Spanish te kha leitung pumpi ah Spanish pau in vaihawm ei ve. Amen. Bang hang? Pasian thu gen ve ung. Why the next century, 18th century kha leitung pumpi ah French kha common language kizang ei ve. Bang zia? Tua lai-in ah French in ah Pasian na nakpi tak mai-in ah amau hih dan na sem uh hi. Tua khit in ah since 19th century kipan ah English pau tutan kizang lai, bang ziak a American missionary te, England missionary te Pasian thu gen un cin a gam a gam a si ziahziah un cin Topa ding a a si a tamzaw pen cin a nam uh Topa'n lamsang hi. Amen. Unaute, Zomi tangvalte, Zomi nungakte, America omna bek cen lo-in ah America kipan ah missionary dingin ah bangzah na kisang ngam uh hiam? Amen. ZBCM, ahih kei leh ZBCM Mission Board ten ngaihsun un. Pasian thu a kigenna nam pen min zong hoihsa hi. Tuni tan ah ka lawmpa Sia Kham No pen bang le bang le ka thugen nong ngai peuh, hong kihawm peuh man cin ah ka sap leh hong pai nuamsa mahmah, no hong na vaidawnsak zaw mah cin a taktak kei non, kei tung lungthim dungdam tun a khoih ding zaw mai ve. Sia Kap Mang zong na lawm, na sanggampa kei sap ahi maw? He zazen. Ko bel kinak tanau lua, talsate bang bel a kikawkkawk hi tak hi. 1990, 2000 kumin kei le Sia Kham No Tokyo hawh kei ve ua. Ua le Sia Pau Lian dan a om lai Tokyo. Thului pang gen ni ei. Zan thugen ni ve pai lo pi a sawt le sawt ni cia pan no pen a zan khuavak ngap na ba ken a na vet lo kai. A tu phingphing dan ngaihsun le ken mi tampi tun vai. Ko tua le kei zet Zomi Christian Fellowship te talsa ki a president hi nong ke tua lai ka. Ai la man la na sem ken la na sem a man bang hotel khua sem zom a lai ka ko ba. I nasep gen kei ni nuam kei. Na hahsep lo kai ciang ua preparation bawl man lo e. Hi san a kipan a paisuk ung a hiai ah, bang a, Texas a maw. Texas a kipan a leng in huai ah Tokyo bawh de kisa kei ve. Ai leh Pacific tui, Atlantic tuipi zaw maw ai na, i paina. Ha? Pacific hi a zong thei nawn keng e, putek tak a ci, ci. Ai leh ko ka lamte kiheu thuamthuam. Kei pen a phe mahmah kai ciang kei pen a window ut se. A window tin dak dak ka lawmpan pel laibu hong tawi ven cin, Sia Thang nang bang gen na sawm ci. Ko Bible thu gen kiholim kiholim kei ve. Ka kiholim lim tak uh leh a ko kei a nawl nung a tu, a window a tu, Sia Kham Nawh laita, ya, a aisle sa, bang a, a lai lama milianpi khat Mangpa pau khat hong tu giamguam ei ve. A tawp a ko ei pau ka kihoho le tawp bang bang gen nam ci le mi na bang gen. Kua pa na, "Where are you from?" No koi kipan? Tulsa. Tulsa kipan keu ci kei ve. Mangkangte Tulsa, Zomite Tulsa. Hi sese ne te le ken hoih sa vang kei. Tulsa kipan keu ci kei ve. "What language you're speaking?" "I was speaking Zomi dialect." Zo pau pau ke mah kha. Burma Zomi ke, India Zomi ke, ca gen ve le. A tawp a thuang gen en cin. "It is the sweetest language." Tua na pau pen leitung a pau namtui penpen ka zak ahi hi. Amen. Bang hanga ko tegel bang Sia Kham Nawh bang a taktan gel a pau ngaihna phuai vet lo. A lungsim hoihna gen cek a pau pen ci mai ni hon eh ken maw lawng. A kam siam lo lo, a kei la amah siam lo san lai. Ka bel kia bang tuan lo lot lai zom a lai maw. A ko tegel pau pen. Ya mi kang pan, "The sweetest language I ever heard in my life," ci de man le. Pasian thu ka gen hang uh ei voi. Amen. Ko mi gen se lo bilbel tuan ya. Mi gen siatna pau kam pen Topan thupha pia lo hi. Tuan ya Pasian thu gen, nang gen na sawm a, bang teng na ne ce, Pasian thu kikum uh a, ai kei le, Tulsa Zomite ban ci do ai kei le, Tokyo lam pa ce, Pasian thu vanlen tung ka kipu le maw. Ka pau mi khat a dia namtui hi. Amen. Unaute Zomiten Pasian thu mah haipih ni. Buaipih ni. Pasian thu mah thupi pen hi hen. I innsung sa hi hen. Amen. I sumtawng sa hi hen Pasian thu pen. Aw i nupa kal ah Pasian thu lal hen. Innsung ah Pasian thu mah kigen tangtang hen. Tua hi le Topan i nam i pau pen tawisang ding maw kei ve. Amen. Seek ye first the kingdom of Pasian gam zong la, all these things. A dang tingting a cihte ei a dia hun lo mahmah maw. Tua ahih manin ah bang hiam i cih leh a tawpna thukhian bawl ta sam ning a. Tua ahih manin ka gen nop penpen te lak ah a thupi ka sak mahmah a tawpna in kon gen ding. Abraham thupha, a tawpna Abraham thupha, whose God is the Lord. Pasian amau, Pasian ahi khate. Kei ut dan tak kon gen ding. Pasian tungah ki-innteeksak ni hi zen ei. Amen. Biakinn sungah ki-innteeksak ni. My church, my pastor, my God, my Jesus, my Savior, my, my, my zang ni. Amen. Pasian lamah ki-innteeksak ngiat leng uthuai sa kei ve. Aina. I naupangte khawng zong kilawm den a, naupang tawh kilawm den zong hih seisei nuam sa lua kei. Ka kitawm deuh le kei hat nawn a kitawm zo lo lai ka. A kei khai ka Sia Kham Nawh zong kei san hat zo zo mah lai. Ko lawm ta bel an a man bel a tunglam na kawk ken kawk zo lo lai. Nuam hi veve nunau teng a sin ve ua. Unaute, Pasian thu haipih ni. Pasian thu mah thupi pen zang ni. I Topa ei tungah lungdam leh, if the Lord is pleased with us, i Topa lungdam leh hih gam tengteng ei dia ei di ci mawk ei unaute. I maban limci ci dan kei ken bel. Tua manin i Lai Siangtho in bang ci, Abraham thupha bang ci leh, ka thu tawpna ding ah Piancil a neu 15. A neu 15na, a neu a kipan na en leu cin le, Topan 12na Abraham kiang, "I'll bless you," ci khin tai ve. Hih na pia 15na va visit nawn leh Abraham in ta nei nei la, na lum kum 90 hoi ta, ta nei nai lo. A buk sung va pai in cin Pasian tawh Abraham kiho ngiatngiat hi ve. A tawp a bang cin a gen de leh, Pasian in ah promise gengen a tawp in a Topa in bang cin gen a, inn pua paipih a, a Piancil a 15, a neu 15, a lian 15, a neu 5 na, inn pua Pasian min ah Abraham kiangah inn pua paipih a, vantung lam en la aksite sim dih in na sim thei hiam? Amen. Abraham inn sung om sung teng Topa in thupha pia thei lo hi leh kilawm ei ve. Amen. Hong paikhia la, inn tung lam aksite sim dih, na sim thei hiam? Hui. Abraham in aksite sim thei lo, tua banah na suan le khak tuam ding hi. Amen. Unaute, na mazawn kia na et leh bang din thupha na mu ngei dia? Tung lam en in. Japanese proverb in ah, tum lam na et gige le bang din i suahna lam na mu thei dia? Hui. Na lungkhamna tengpi khawng, hun paisa khawng, na guallelhna khawng, mi hong simmawhnate khawng, America na tun cil a hong thusim lote khawng nang thup ngaihsunsun dih maw? PV. Khawlsan ta ve, PV ai ve. Hua nak sa, kei zong mi hi ta ve, nong thei ta ve, kei tua ka hi. Cil. No, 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 no. Tua sanah, tung lam en ve. Amen. Topa in Abraham kiangah, tung lam en in, aksi sim dih, na sim thei mawngmawng hiam? No, ne tam lo mahmah, millions of million stars. Na suan na khak zong tua bang dih. Amen. Unaute, upna tawh tung lam en ni. Pasian lam en ni. Mi lam en kei ni. America te lam en nawn kei ni. Zan lam en hi biakinn mahmah zong Sia Kap Mang ten thugen ding cin ka va hawh lai un ah, a pawlpi hoihna mah thu tam lo mahmah nawn cin Sia Kap Mang na gen leh, hih pawlpite pen biakinn kai cimtau hi ding ahi, tawm cicik kikhawm uh ci ve. A upa pen, a mi khawm lakah a naupang pen kum 70 le bangzah ci na ta? Kum 74 maw? Hih pawlpite a naupang pen kum 74. Ei lak a upa pen Sia Khen Mang kum 72 na phak. Sum hi na pan lai. Amah zom a kei. Ya, pa pumte pawl ka thei kei. Ngaihsun ve ua. I lawmte biakinn ut nawn lo. Hui. Ei a dei ve hi bel. Bil si kha ngei. Hui. Hei. Thupha la di lele ve maw guai. Ha ha ha. Kei bel nuam a sang ya ti. Ha gen nawn kei uh. Mi upate na bangin zong bil nei ci ve. Khuamin zong bil nei ci. Ila zong a gen nei ta ve. By faith a gen nei ve, amen. The time will come. Sia Kap Mang, hih pen Zomi ti bek tham lo, ZBCA ti a dei ve, amen. In the name of Jesus, ina, ila ding hi mawk ve, amen. Hi lele ve, ho de kua. Very much. I am very much positive. Not over positive, very much positive. Hi lele. Ngaihsun ve, tua zan zing mahmah ina kong kipatna ko ka mission team na nung pen uh kha, bang a Lincoln hi ven maw, Lincoln, Nebraska. Kum nih le a lang a tun nih ahi ci zan a. Kum nih le a kim a tun, kum nih le a lang a tun nih amau biakinn khat lei tai ve mawk ina, bang ziak? Southern Baptist te na, a na ngaihsut a biakinn a hawm i sim tai ve. Lei hi lel. America te biakinn hawm tengteng ah Zomi te lim ta hen, amen. Hui. Eite pen i naute biakinn zual lo mah, ka tua pen nuam sai. Ut zahzah gen ni ka cih sai ven mah zaw a ngam cingteng in a chan a pan lai ngai dih. Hong pehpeh mawk ding ei ve. Den lama an nek ma deuh ka tup papa Caleb Suan Thang Lun. Tawl in cin ah tua ding ling le bangmah thei lo. Amah huai a tutna nung pen ah ihmusak zawzen. Ka vet ciang nuam sa lo mahmah. Biakinn sung a nau kidon i ta gui. Ngaihsun ve ua unaute. Biakinn i zual mahmah ding. Jesu Pasian tawh i kinteksak mahmah ding maw kei ve. Inntek hi voi, ai na. Tua man bang ci. Oh. Daniel a 11na. Daniel a neu 11na, a neu sawm, Daniel 11na, a neu 32na. Those who know the God, mi a Pasian uh theite, they'll do exploit, They'll do great thing and exploit. A Pasian aw theite in a min, Paite Lai Siangtho ah thil thupi minthang ahi uh ci mawk ahi ve. Amen. They'll exploit ci tang hi le ven English a, King James Version a. Unaute, Pasian na mawhna le, if God is happy with us, Pasian i pawlpi lungkimna le, hih gam tengteng, biakinn tengteng, ahih kei leh mission field a Topa na sepna Topa in eite hong pia ding hi. Amen. Topa in thupha hong pia ta hen. Tu-in ah ka thu tawpna dingin ah ka lawmpa hi Reverend Cin Khua Ngam ka sam ding a, unaute in ah, aman ah a cih bangbang hoihsak bangmah in ah tawpna hi zongin ah altar call amah sam ding, amah ka nget nget Sia Kham Dong pai in la nangman tawpna hong hihsak aw Topa. Amen. Amah muak ni guai. Sia Kham no gen, kei gen bangbang hi, ka lungdam. Tuni tak guai tha ngah tekin ki-um ing, kei zong kong pai hak lungdam mahmah ing. Ana tua ciangin ah tuni takin ah hih lai thugen hi Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing ahi zongin ah, tuate hih lai makaipi teng kong et ciangin ah sanggamte u le naute vive, meltheihte vive hi in ah, hih teng ka muh tak ciangin ah ei hun tung ta hi cih tu neng gen nuam ing. Pasian in ah hih leitungah ei tu-in ah tavuan hong pia ahih manin ah ei teng in ah i sep kul ding hi cih tua ka lungtang sungah hong lut hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i biakpiakna inn kibang kei mah ahi zongin Topa inn pen kibang veve hi. Amen. Topa na i sepna pen kibang veve hi. Eite in ah kumpite kumpi, Topate Topa na sem hi. Halleluiah. Tua Topa khut beng a tua khat nei phat lai ding na guai. Halleluiah. Vantung gam i tun takteh ei teng mah kimu veve in ka ki-um hi. Jesu na san le ka sihna hi, na san kei le bel, sorry. Na san nak le kimu ding hi hang. Amen. Yes, Sia Thang pai pen nakpi takin ka lungdamna. 1975 kum February kha 17 nitak in ah TBA le TDBA kikhen ding kum hi in ah, nitak tak ciangin ka tute uh khat Suanno Thawng Khan Suan Tawmbing in ah, Pu Kham aw, Sia Hau Lian Khamte, Sia Pum Za Thangte thugen siam mahmah uh hi. A thugen uh va za dih ni, va ngai dih ni. Gupkhiatna thugen uh hi, ci-in hong zawn a, ko Tonzang ah high school ka kah laitak uh hi in ah. Tua le ka va pai uh leh, Sia Kham Bawi, ko bel Sia Kham Bawi tawh Sia Thang tawh i ciah tukhawm in Sia Kham Bawi in ah, ei, hiah Sia Thang tawh na na kikum khawm vua uh leng ci-in ah, tua le ka kikum khawm vua leh thu hong gen toto, hong gen toto in ah, amah in zong gupkhiatna zong khat veivei za zel. Kei pen lawkin sung pan piang ka hih manin ah pawlkhat ciang thei ahi hang tel zo taktak nai lo hi. Biakinn le ka inn uh pen gawl a kizawng lian hi in ah, biakinn ah tuni-in kuan hun zang, kuan chairman sem, kua tengin Lai Siangtho lo gen, kua tengin ah la pawlsa cih khawng pen a kitel sitset hi in ah, inn lamte bel na theisa uh dih ven. Innsak le innkhangte pen thu a kiza ziauziau hi in ah, tua bangman biakinn ah teng khempeuh ka neu a kipan a za toto hi in ah, a tua teng khempeuh in ah gupkhiatna hong pia lo hi. I let zaw deuh ciangin ah kimawl khawng uk sop in ah, siam het lo pin bawlung khawng uk in ah, ka ut za, ka uk za hong kitel hi le bel tutun zong Brazil ah World Cup va sui ding hi ing. Ahi hang ukna, i ukna tawh kisai lo in siamna tawh i man hong kitel kha lo lai zang hi. In ah, ahi hang tua teng tawh kisiatna nei kha zenzen in ah, zu nek sa nekna zong tawmcik khat paito in ah, tua teng tawh ka om toh laitak un ah Tonzang khawngah bawlung sui zo leng lah lungdam kohna ci-in ah, lungdamna ci-in ah lawhla hangbawi tungtu zel, zu tungtu zel, leleng lah kisiat vat in ah zu khawng mah kine zel. Tua bang dan ah ka om laitak uh ahi zongin ah, kha lamah lawpna ding khat hong kai khat om kei in ah, khawmpi a ding mantat khawng, takte khawng puak cihtakin a pua in ah, kal khat sung pen ka sang absent zen in ah, mandat lamin a na kipiakhia hi, piangthak hi nai lo. February 17 nitak in ah, tua bang ka tupa pa nung saptak ciang hi Sia Thangte tawh kimu in ah, ko tangval no kiphasak philphel pawlkhat va pai in ah, sawmval deuh khawng ka hi uh tawh kibang in ah, tua nitak in ah, tua le gupkhiatna thu hong gen toto, hong gen toto tak ciangin ah, aw, kei mimawh mikhial hi ing ei. Kei le kei kihonkhia thei keng ei. Biakinn tawh ka inn uh gawl a kizawng zezen ahih zenzen hang ah, tuimui a ka inn uh le biakinn pen gawl kizawng hi in ah, ahi hang bangzah teng ka zak hang hi kei. Jesu Gumpa le Topa ka san loh phamawh hi. Tuni-in ah kei mimawh mikhial ka hi hi. Kei pen Jesu ka neih loh phamawh hi ci-in ah a tomin gen to pak leng tua nitakin ah ka mawhna teng khempeuh kisikin ah khukdin ah thum vei vilvel ka khitui tawh Topa kiang zuan ing a, tua nitakin Jesu kiang hong puak pen Reverend Doctor Pum Za Thang hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Kha ah ka pa ahih man nakpi takin ah ka lungdam hi. Gam sungah na om suak leh ken ama tungtawn gupkhiatna ngah kha lo ding hi. Topa itna tawh India pan Kawlgam hong letsuk in ah kei nangawn, kei bek tham lo in ah hih lai mun santakah Doctor Khualte hi zong, Doctor Do Khamte hi zong ah ko pawlpawl amaute i nasepna hong kipiakkhiatna tungtawn ah na piangthak kha ka hih man nakpi takin ah ka lungdam hi cih tuni takin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah hiah i kha lamah pu hi in ah nidang in ah Zogam ah i khanlawhna pu i cihte, i khanlawhna pate pen tampi om nawn lo in ah, tu-in i mel muh theih dingin ah hiah Sia Thang Topa in a nuntakna hawisak lai mah nakpi takin ah i lungdam a, zong nakpi takin i niangtang hi. Kong theihpih loh ama tungtawn a piangthak zong om kha nute, nakpi takin ah i lungdam hi, i cih tuni takin ah hong gen nuam ing. Topa in ah a zat nop peuhpeuh zang thei hi ta leh Sia Thang kekkek pen kei pianthak nadingin Topa in hong zatsak nakpi takin ka lungdam hi. Ko tuni takin ah pa tang ding khawm hi uh. Halleluiah. Tua ahih man tuni takin ah nakpi takin ka lungdam hi. Amen. Praise the Lord. Ama tungtawn panin ah gupkhiatna ka ngah kekkek pen nakpi takin ah Sia Thang, na nupa in zong nakpi takin ah lungdam cih teng tuni-in ah hong gen nuam ing. India panin ah itna tawh khitui luangin ah missionary nasep nading a hong piakkhiatnate uh ka mitkha in mu hi. Pawlkhatte in ah a puan uh suah liangin ah ei Kawlgam a ei mite itna tawh na nakpi hong sem uh in ah Sia Thang zong kha zong it, taksa zong it in ah i mi i sate hong it man nakpi takin ka lungdam cih tuni takin ah ka lungdamna thu le hi thei leh tua sang pahtawi nuam zaw in ah vantungah zong lamto nuam phial in ah tuni-in pahtawina sang pen ka pia nuam hi. Tua manin ah i Pasian pahtawina hi zong Sia Thang tung mahmah zong tuni-in ah kha pa khat tawh om khawm ahih manin ah lungdam kohna i vekpi-in ah khutbeng in ah vekpi-in ah ovation pia ni a, vekpi-in ah hong dingto le uh cin uh ding. Halleluiah. Le tuni takin ah lungdam mahmah kei. Kei khak suak ding muai kei le benediction a dang om lai ding. La khat sa lai ni ci-in ah tua i lasak man ah thungetna tawh i ki-ap ding le tuni takin ah ngaihsun khawm le ka ut mahmah. Denai cih teng pen pawlkhat in ah la khinkhin om hi hang. America i tunna pen ei sila lungsim nei ding Topa in hong deih nawn lo hi. Amau a ding thupha ding Topa in hong deih hi. Amen. Eite in ah amau a ding thupha ding hi ta hi hang. Teci nom khat, minute 1 hong pangpang ning in ah zanhal mahmah thupiang hi in ah Pasian hehpihna tawh. Ya, kei ko i denomination a ci ni in ah AG sungah, Oklahoma district ah pen mi Pasian nasem 1600 ciaptehna ngah ki-om in ah, tua teng lakah pawlpi 500 in ah, khatvei ni-in camp meeting nei in ah, ka va pai leh ka district okatha pa in ah, Yang Mei Set in ah hiah, Kawlgam panin ah hiah, Pastor Cin Kham hong pai in ah, hih bang dan, hih bang dan ci-in ah, tua hong introduce to in ah, tua teng khit tak ciangin ah, cina thungetsakna zong nei uh. Cina thungetsakna ka neihna lakah khat in hong sam in, Mikangte khat in hong sam in hong pai ding ci-in ah, ka va pai leh Pasian na ka sep zawh kum 68 pha khin in ah, ka khukna in ah, ka khukguhna in thungetsak in ci-in ah, ei Zomi amau sangah neu zaw pilpel a tugualte kiangah thungetna hong request a ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Pasian in hong ompih takpi hi. Bek tham lo hiah Oklahoma sungah hih minister te a dia thungetsak in ci-in ah, a mai-ah hong samkhia in ah, guai, Zosuan tate hi, Topa i tate mah hi veve. Ei mi, ei pau kilkel pen Mikangte a dingin ah, a vom khat zong om kha lo tua ni-in ah ka paina in ah, tuate lakah dingin Pasian in hong zang zen in ah, aw, Kawlgam pana, Tuimui pana piang, Zogam pana piang, Kawlgam pana piang lel khat pen Topa in hong lam nop ciangin ah, hong introduce nop tak ciangin ah mipite a mai-ah, mite a vom a kangte a dingin ah, minam dangte a ding thungetsak dingin Topa in hong zang zen hi. Khatvei ni mahmah thupiang hi tuni-in ah. Tua ahih man Topa in hong zang thei lua hi. Guai, u le naute, tuni-in ah nasem ding hi hang. Hih lai-ah pawlkhatte Lubis an sai thei ding hi hang. Lubis an sai a pai tak ciangin ah, ei mite i pai leh sabuai thute ei mun santak a ding kituh pian ta uh hi. Na kuang hong tawisak ning ci-in ah, ei a dingin ah, waitress ding kituh in ah, ei hong sam nuam uh hi. Hihte pawl in ah, tip hoih takin pia ve ua, hihte mi hoih hi ci-in ah ei a sem ding, i a ankuang hem ding, amaute kitu zen uh hi. Halleluiah. Nidangin eite pawl pen amau serve te hi hang, amaute a dia sem hi hang, tu-in ei a dingin a sem nuam mite hong kitu ta hi. Tuate pen Topa hang bek hi, Topa nangma hang bek hi ci ding hi hang tuni-in ah. I Pasian hoih hi. Tua hi teh tuni-in ah i omna mun santak America hi hangin ah Pasian in ah hih America kumpi a dingin hong zang nuam hi. Hih lai-ah ko na na pai thei zen ah thungetna hi a, Doctor Khual ahi zong, kei ka hi zong, hi a Tungpi ahi zongin ah, Vannu ahi zong, pawlkhat zong kipai in ah, ko Washington DC a pai in ah White House a kikimkot tang hi, khe tawh kipai tangtang hi. Pai in ah hih mun santak a om, hih pa zong pai hi. In ah tua in ah Mister Obama aw, hoihtakin ah gam na uk ding hi. Nangma deih bang hi kei in, the founding purpose of United States pen hih mun santak ah Pasian bek a kisanglap ding hi a, nang deih bang thu na deih kei ding hi ci-in ah ko thu pia ziahziah in ah White House zong thu a kingen ziahziah ta hi. Halleluiah. Tua dante pai hi uh. Security te setbeng tawh pai ei, cycle tawh pai, bicycle tawh pai, amau hua motorcycle tawh pai, motor tawh pai te liamliam hong en uh, zum tuan lo. Jesu min tawh i pumpi neu ta le phamawh kei, i mel i sa amau mah man kang hek kei le phamawh kei. Jesu min tawh thu kipia in ah White House pen a kila hi. Jesu min tawh thu a kipia hi. Pai ziahziah in ah tua teng khempeuh ah, hei, hua teng ah teng in ah no thu na mang ding uh hi. Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi. America ta kia hi lo ci-in ah thu a kipia ziahziah ta hi. Tua bek tawh kilungkim zo lo hi. New York ka pai phei lai. New York ka pai phei. Kei pai lote hi a, Sia Khualte le ka lawmnute pa paina amau van lam a tawh ahi zongin ah, tui lam tawh ahi, lei lam tawh pawlkhat na na bom na na khia uh. Bom ka cihte Kha Siangtho bom ahi maw hi na. Tua hi na, tua hi na. Ko pai ciang leuleu pai ni ei tu-in ah New York ka pai phei, UNO Assembly Hall ah, a siwei khan ma ja a sangpi ah, tua tengah pai ziahziah phei leuleu, i tum thei tam maw ci. Hih tengah bungki munte mante kisuang ei, hua teng khempeuh naingan titi panin ah pha, delegate te khempeuh hi, a limte kisuang zihziah ei. Pai, ei teng mah, pai ciltel in ah, hua mai mun santak tengah, secretary pai tun maw nuam, a gamgam in ah, a lan tawh bangte teng a om zihziah. Tua teng khempeuh, ko zong gen in ah, no, leitunga vaihawmte khempeuh aw, no deih bang sem kei ta un, mi khempeuh in a kibangin a khuai nei ta hen, human rights te a kibangin ah nei ta hen. Na vaihawm uh ciangin no deih bangin vaihawm kei un, Pasian deihna bangin vaihawm un ci-in Jesu min tawh thu kong pia uh ci-in thu a kingen ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. UNO hall pi tengah kipai. Tua khit ciangin World Trade Center te pawl a zong pai ziahziah. Hiah leitungah hauhna kicing teng khempeuh, ban khempeuh kipawlna teng, no hauhna teng khempeuh aw, leitung na bek sem kei un. Topa Jesu na sem ta un. Note in ah leitung nopsakna bek hi nawn lo ding hi. No hauhna khempeuh in Jesu na sem ta un. Pasian ading kizang ta hen. Jesu min tawh thu kong pia uh ci-in ah thu a kingen ziahziah. Halleluiah. Thu kipia ziahziah hi. Guai en tua peuhmah pen ei suai khan in ah tuate ngaihsun ngei lo hi hang. Ahi zongin ah thupha ngah minam mi ding Topa in hong teel ahih man tuate kisem hi ta hi. Tu-in ah paita ding hi hang, mainawt ding hi hang. Kineu ngaihsun nawn ken. Hih lai-ah na nasepte pen tu laitakin ah employee hi ci-in ah, nidang ciangin employer hi ta ding hi teh. Nangte pen a lo tama hi nawn lo ding, a lo paisin hi ta ding. Nang pen boss hi ta ding hi teh. Sila lungsim khempeuh paikhia ta ding hi hang. Pasian in ei hong teel hi. Thupha ngah minam hi hang. Pasian in hong teel hi, hong teel man hih lai mun santak tung hi hang. Tua hi teh pai kawikawi ding hi hang. Hih khawngah a vom a kak hi teh le phamawh lo hi. Ko mite nung et tak ciang hong hi ci et suk gegar ko kawkto lel hi uh. Jesu min tawh, Jesu min tawh, Jesu min tawh tun kong pai uh hi. Ko pen ka minam uh suang kai kei uh hi. Topa Jesu min tawh ci-a na kisem hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Topa min tawh mainawt ding hi hang. I Pasian phat ding hi hang. Mainawt ni. Eite Pasian hong teel khin zo hi. A gam luah ding hong teel minam hi ci na um nak leh hangsan in. Topa in hong zang ding hi lel hi tuni-in ah. Hih mah hi i Mangpaute amau pronunciation bang kei, accent te amau bang kei mah. Ahi zongin ah Topa in tel veve hi. Topa in tel in ah mi bang pen kikhel kei uh hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah pumpi kha lungsim ah hangsan takin mainawt ni. I Topa tua tonkhawm ding hi hang ci-in tuni takin ah ko zong, ko pa ta zong kiam in ah ken zong tua teng ama tungtawn pan metna ka ngah sawn pen hong hawm sawn suak hi ing. Topa'n thupha hong pia hen. Ang lai-a ka pom, aman kei hong kem. Vanglianpa'n hong kem zan hi tuni a tawntung. Topa in, Topa in zingvai, zingvai a hawm a. Topa, Topa ka khuavak hong hi ta. Sambangzalna peuh, sambangzalna peuh. Vanlau khan, vanlau khan hong kem. Lungkham huih khih leh, lungkham huih khih leh, tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang, tu ciangciang, gualzawhna hong pia. Gualzawhna, gualzawhna mualsuang bang pu ding. Topa, oh, Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo, halleluiah. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate, na hoihnate sinlung ka gelh ciang, lungdam luan khit, lungdam luan khit te nang hong phat zen. Sambangzalna peuh, sambangzalna peuh. Vanlau khan, halleluiah. Vanlau khan hong kem. Lungkham huih khih leh, halleluiah. Lungkham huih khih leh, tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang, tu ciangciang, gualzawhna hong pia. Gualzawhna mualsuang bang pu ding, gualzawhna mualsuang bang pu ding. Halleluiah. Oh, Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang, halleluiah. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate, na hoihnate sinlung ka gelh ciang, lungdam luan khit, lungdam luan khit te nang hong phat zen. Topa, halleluiah. Oh, Topa, i khutte lamtawi in Pasian phat khawm ding guai. Tuni takin Pasian phat khawm ziahziah ni, halleluiah. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gelh ciang, lungdam luan khit, lungdam luan khit te nang hong phat zen. Na hoihnate, oh, na hoihnate sinlung ka gelh ciang, lungdam luan khit, lungdam luan khit te nang hong phat zen. Na hoihnate, halleluiah. Oh, na hoihnate sinlung ka gelh ciang, lungdam luan. Tua Topa tua i vekpi in a khut beng in a i Pasian phat khawm in a lungdam thu ko khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, Topa lungdam ung ei, hara kai si da la la la. Oh, halleluiah, Topa nangma tungah lungdam ung ei Topa. Na min hong phat ung ei Topa. Nangma tungah lungdam ung ei Topa. Halleluiah, halleluiah, Topa nangma tungah lungdam ung ei, halleluiah. I vekpi in a guai, tuni takin ah Topa thupha ngah minamte hi ung. Tua kipanin ka nuntakna, ka muhdan, ka world view te Topa Pasian hong khelsak in. Tua kipan sila lungsimte hi zong ah, kinenniamna lungsimte khempeuh ka paikhia hi. Tu-in nangma ta hihna bangin ah lungsim ka la, ka kalsuan ta ding ci-in ah eima ta ki-ap dingin tuni-in hong sam nuam ing. Tuni-in ah hih ZCA Topa in ah thupha hong pia in ah mailam ah a minthan nading zang ta hen. Keima mah zong Topa hong zang in ci-in ah eima ciat ki-ap ni. Topa tuni-in ah Zomi hihna tawh kimu nawn keng. Nangma ta ka hi hi. Nangma gamluah zanga ka hi hi. Nangma pen Pasian in kong nei, To in kong nei hi. Tua ahih man Topa, nangma kiang khatvei a thakin hong ki-ap ing ci. I vekpi in i khutte lamto in ah, i vekpi in ah ei le ei ki-ap ciat ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, Topa Pasian, nangma kiang ki-ap ung ei Topa. Oh, hara ka shi da da la la ka shi ma de da da la. Oh, da da de la ka shi ma da da la ka shi ma da da la ka shi. Oh, Topa, nangma tungah lungdam ung ei, na min hong phat ung ei Topa. Tuni-in nangma tung ki-ap ung Topa, nangma kiang kong ki-ap hi Topa, Pasian kote in ah sila ka hi nawn kei uh a Topa, nangma tate ka hi, gamluah za ngahte ka hi Topa, thupha ngah minamte ka hi Topa. Oh, halleluiah. Aw Topa, nangma tungah lungdam ung ei Topa, nangma i Topa Pasian ah thupha nong pia minamte ka Topa, ka lungdam hi Topa. Nangma hehpihna lungdam ung ei Topa, hih ciang hong tun Topa, nangma tungah lungdam ung ei Topa. Oh, halleluiah. Tuni in ah Topa, nangma min hong phat ung ei Topa. Oh, lungdam ung ei Topa Pasian, mailam ah Topa Pasian ka nuntaknate hong zangsak Topa. Oh, halleluiah, hong zang in Topa, halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh Topa, nangma tungah lungdam ung ei Topa, halleluiah Topa. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah Topa, halleluiah. Oh Topa, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, amen, halleluiah. Oh, halleluiah, Topa. Lungdam ung ei Topa, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, Topa. Amen, halleluiah, Topa, lungdam ung ei Topa. Aw Topa. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Hi mai Topa. Halleluiah. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lungdam piaksak, nong ompih ciang a noppi nuam zungzung. Ka met bei dong, ka met bei dong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Topa hoih hi, lungkham in hong huh a. Topa hoih hi, lungkham hun in hong huh a. Amah bia mite, amah bia mite limtakin kem hi. Sunin nilin zanin khapi, sunin nilin zanin khapi, hong cingin hong ginsak lo a. Hong ginsak. Vantung mite, vantung mite, kia phuahsatin hong kem, kia phuahsatin hong kem. Aw Topa aw, nang na hoih hi. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tungtang diaksak, nong ompih ciang, nong ompih ciang, halleluiah, a noppi nuam zungzung. Lamet bei dong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Na bawlsa kha le aksite, na bawlsa kha le aksite ka et, na phawk tham ding mi in bang hi lel ahi hiam? Phawk tham ding mi in bang hi lel ka hiam? Tangtel bang lel kei nong it maw? Tangtel bang lel kei nong it maw? Na pa neihsun kei nong pia maw? Na pa neihsun kei nong pia maw? Kei nong itna tumdang in lian lua sa, tumdang in lian lua sa. Aw Topa aw, aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tungtang diaksak, nong ompih ciang, nong ompih ciang, a noppi nuam zungzung. Lamet bei dong in ka om a, lamet bei dong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Ka khualzinna hih leitungah, ka khualzinna hih leitungah hong tonpih. hong kha ngei lo. Itna khut tawh, itna khut tawh nong len a, ka lampi mial suk le to a, ka lampi mial suk le to a, lungkham, lungkhamna huihpi nong nawk ciang, kei nong itna, kei nong itna, itna aw nem ka za, itna aw nem ka za. Aw Topa aw, aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tungtang diaksa, nong ompih ciang a noppi nuam zungzung. Lamet bei dong, lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tungtang diaksa, nong ompih ciang a noppi nuam zungzung. Lamet bei dong, lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Hehpihna tawh na kiang uate tawh khut na na kilen uh, hehpihna tawh tawpna khakna thupha piakna Sia Thang in ah hong nei ding hi. Halleluiah, Topa ka Pa uh Pasian, nangmah mah in ah Zomite nin phual pan hong lam, hong lamto a, mite hong koih a, Topa kumpi dinmun za hong pia, nangmah thugen ding a, nangmah tangthupha gen ding a nong teel manin ah lungdamin na min kong phat uh hi. Nam hampha, a hampha minam nong suah manin na min kong phat uh hi. Topa Pasian, tun kikhen ding ka hi ta uh a, na vualzawlna thupha hoih pen tawh kikhen sin kong thum uh ahi. Eite hong it a, si le sa hong tan a, van khua le tui le siampu a hong bawl i Topa uh Jesu Khrist, Pa Pasian, ka thupina, minthanna, vangliatna te khuksak na hen la, a it a le sisan a saptuamte, aw ZBCA te le leitung baikaih a amah min a kikhawm le amah masuan a nasem khempeuhte lakah a Kha Siangtho kithuahpihna hoih pen tu le tangtun i lak uah om gige ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa thupha pia nong le. A hampha Pasian mite tawh kikhawm khawm liailiai mah. Nong Pathian lawp e, hampha Pasian mite tawh kikhawm khawm liailiai mah. Nong Pathian lawp e, mi khempeuh maitai in a, nong si e Pa Pasian, a kipasia siangtho Pasian mite.